Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך live videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing, וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. So, thank you for that. און אויך, אז דו ווילסט ארויסהעלפן די channel, support ן די channel, קענסטו עס טון by hitting, becoming a member, by hitting the join button. ס'גייט א לאנגע, ריזיגע, און amazing וועג. So thank you for that. Alrighty. Bi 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 bi. לאמיר זען, ווער ס'איז דא אלץ. Picture Photo Studios. Hello and welcome. Oops, wrong button. How's it going? Hey, Gertner. Hello, hello. Hello and welcome. Music 24-6. Hello and welcome. And Gang 98. Hello and welcome. Welcome and make yourself comfortable. To the table. Come for the table by the table. צו זען, וואס יעדער איז able. קין און הבל. איין screen האט אויפגעהערט, האט decided נישט צו ארבעטן anymore. און זען מיר די הערצלעך. Okay. איין screen האט אויפגעהערט ארבעטן. Don't know what that case is. ווייס נישט, וואס יענץ איז. ווייס נישט, וואס מען איז. אז ענק זענען דא און you don't mind hitting the like button, ס'גייט א לאנגע וועג. Okay, וואס צו review ען? לאמיר זען, וואס דא איז געשען. וואס איז דא צו review ען? האב איך נישט געהעריג אנגעגרייט. איינער האט א suggestion? Okay, וואס איז מיט דער רעגן? זאג מיר, אוועקגיין פון דער רעגן. לאמיר גיין מער צו דער groovy. ראן צו דער movie. לאמיר זען. נאר sometimes ווען איך זיץ אויף מיין YouTube, זאגט מיר דאס, watch יענץ, watch יענץ, און ווען איך דארף עפעס, totally ignore ט מיר דאס. Martin. Hello. Hello Martin, how you doing? Hello and welcome. ביסט געווען on tour? Wondering how reviewing other videos is a total not a copyright issue. So, ווי דאס ארבעט איז עס אזוי. 99% of זאכן וואס איך review, זענען נישט קיין copyright issue, but איך באקום נישט באצאלט דערפאר. The views גייט צו זענען. איך באקום נישט די, איך באקום נישט די views, די געלט פאר די views. וועגן דעם איז וויכטיג יעדע super chat, וועגן דעם איז וויכטיג sponsorship. איך מאך נישט קיין געלט פון קיין views. Definitely not financial advice, huh? Rimidibidibidi. Oh, איינער האט מיר געשיקט Schmillycast גראדע. גראדע. The video. Be in control of your money. Could be a good one. דריי טעג צוריק 3600 views. How can you see if it's a copyright? מען קען נישט וויסן. דו באקומסט א copyright strike. אויב ס'איז copyright. To be fair and honest, איך האב באקומען איין טאג א copyright strike אויף מיין channel און איך האב געזען אז זיי האבן מיר געגעבן אכט טעג צו רימאוון, but איך האב נישט געזען די, די, but היינט קוק איך שוין. היינט קוק איך צו זען צו איך האב א copyright strike אדער נישט. צו איך דארף עס רימאוון. טיטן אין די גרובן. Lucy Boy, hello and welcome. You're new here? געדענק נישט זען Lucy Boy. So איך האב איין copyright strike. און ס'גייט אראפגיין אין 90 טעג, פון ווען איך האב עס באקומען. איך האב נאך 69 days צו גיין. Strike איז געווען November 12. November 12 האב איך באקומען א strike. און מען באקומט דריי copyright strikes און מען removed the channel. But דאס איז מער אזוי ווי ווען the owner request a copyright strike. I didn't get the snow yesterday. איך בין געווען אין, איך בין געווען אין ביי Columbia Hospital, so איך האב געמיסט די גאנצע שניי. I'm wondering more about how nobody pays him to review. No, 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 this is volunteer work. ס'איז נישט volunteer, meaning to say ס'איז one day, one day, one day we'll make money. מיר נעמען איז memberships אזוי וויכטיג. I didn't get his voice today. Go check, I watched all your videos. איך קען נישט זען ווער ס'watcht. איך קען נישט זען ווער ס'watcht די videos. But I trust you. But I trust you. צו מיר אנהייבן א פאר מינוט, האבן מיר צו אנהייבן די Shmily-cast. Can you be successful as an employer? Option trading. וואס איז דאס option trading? Oh, איך מיין. Lucy Boy פון ווי Lucy Boy 1. פון ווי checkסטו אריין? פון ווי checkסטו אריין? דארף איך קיין פינקטליכע address. Just a ביילייפיג. But איך זע, חברה האבן באקומען א recap. א recap פון זייער videos פון YouTube. און א פאר האבן מיר עס געשיקט, אז I made it on their list. I remember Lucy Boy. Alright, alright. Martin זאגט ער געדענקט Lucy Boy. Sorry, Lucy Boy, if I don't remember. Alex Spitzer. Alex, Alex. Hello and welcome. I watched 139 videos out of your 809. איך האב שוין 809 videos. Nice. Alex Spitzer. How you doing? How you doing? ווי איז געווען דיין טאג? האסט גענומען א פלוגל? I hope it was good. I hope it was good. מיר אנהייבן אין 2 מינוט. בידי, בידי, בידי. Alex זאגט, ער איז great. יעצט האבן מיר ליב צו הערן דאס. Now make my night. Great as well please. Alex, קיינער איז נישט in charge אויף דיין נאכט. נאר דיך אליינס. Nobody can control it. You know what I'm saying? I mean, we can try, we can try. So, אין איין מינוט וועט מען אנהייבן דא. די Shmili Cast. סתם אזוי אויף א side note. Shmili Cast האט 9450 subscribers. 3 days ago זיי האבן 6300 views. און איך זע דא Positivity Podcast האט 10,000 views in 3 days. Are we missing something? Are we missing? Is there some information that didn't hit me yet? All right. ס'איז 7:30. אונז גיימיר אנהייבן דא. דאס איז מיין podcast. Can you be successful as an employee? Question mark, question mark, option trading. Chaim Eckstein. 3 days ago, 3,600 views. Let's get into it. 9311. דאס איז געווען די number פון subscribers, וואס אונז האבן געהאט אויף די Shmilicast channel לעצטע מאל האב אריינגעטשעקט. און איך טראכט ביי מיר, אז אונז גייען מיר מאכן א קאמפיין, עס דארף אנקומען צו 10.000 subscribers. אין קערן, עס דארף מען אנקומען צו 10,000 subscribers. So you better run and click that button. דו טשעקסט אריין יעצט דא פאר די ערשטע מאל, זיי אזוי גוט, subscribe דיך צו אונזער channel, מאך א like, שרייב א comment, מאך דיך וויסנדיג. מאך דיך אלע וויסנדיג. חברה וואס זיצן שוין דא. צינד אן די bell. Okay, ביסט דאך שוין anyways ביי די שוועל. שוין געדריקט צו subscribe button. Come on. די לעצטע 2 יאר ווייסן שוין, אז דאס דארף מען טון. ווען מיר אנקומען צו 10.000 subscribers, דאס זיין עפעס א special. איך ווייס נאך נישט וואס, אבער וועט מאכן עפעס special. און צוזאמען האבן דא אין studio Chaim Eckstein. Chaim Eckstein, א איד וואוינט אין ארץ ישראל. איך פיל א ביסל מער אויפגעלייגט היינט. So, אויב איך בין א ביסל שארף אדער מער jokey, you should know why. האט ארויסגעשטעלט א book, וואס הייסט דער שליסל צו דיין הצלחה, ווער ס'ליינט נישט קיין אידיש, האט ער עס אין ענגליש אויך. וויאזוי הייסט עס אין מיר ענגליש? גייען מיר רעדן א סאך וויכטיגע זאכן, וואס איז וויכטיג שליסל? פאר יעדע אידישע שטוב, וואס וויל אויפציען קינדער און זיך חתונה מאכן און האבן א גרויסע שטוב, וואס מען דארף האבן געלט. איז האבן מיר אריינגעברענגט חיים היינט אין אונזער studio און מיר גייען מיר אריינדייוון אין די ענינים פון save ן געלט. איז איך בין ענקער host, Shmili Ungar. און איך וועל זיין דער co-host. אה, נאך אמאל. א נייע angle. און צוזאמען מיט Chaim Eckstein, לאמיר שמועסן. אה, איך מיין צו זאגן, דאס איז מיין podcast. What up? Cast. Shmili Cast. יא. דו קענסט זיין דאס א איז מיין- גליקליכער געווינער Oh. פון א paid vacation צוזאמען מיט דיין ווייב. אדער Oh, צוזאמען מיט דיין ווייב. אדער איך קיין ווייב. וואס איך וויל דיר פרעגן. די book. איך האב אריינגעקוקט, איך האב עס נישט ממש אין גאנצן נאר געליינט, אבער איך האב עס דורכגעבלעטערט, דא און דארט, א סאך גוטע points, וואס איך האב געזען. פארצייל אונז א ביסל, ווען האסטו אנגעהויבן שרייבן די book און פארוואס האסטו געשריבן די book? וואס האט דיך געמאכט, וואס האט דיך inspired צו שרייבן א book? ווען שרייבט מען נישט אזוי פיל ביכער? קודם פאר איך פאנג אן, Shmili, וויל איך זאגן, אז ס'איז א honor צו זיין דא און עס איז אייביג, ווען ס'קומט א opportunity צו רעדן פאר א ציבור אדער שרייבן פאר א ציבור, אזוי ווי דו זאגסט, איז עס א זאך וואס ס'גייט ארויס פון מיר און ס'גייט אריין צו א ציבור. ס'איז א עקסטערע סייעתא דשמיא. יעדער מענטש פאר זיך קענסטו זאגן, אז ער האט מעלות, ער האט חסרונות, whatever ס'איז, יא, אבער ווען איך קום און איך רעד יעצט, דו זאגסט 9,003, wow, crazy numbers. עס קען זיין, ווען די שמועס וועט זיין public, עס וועט שוין זיין האלטן לאנג העכער 10. וויפיל האבן זיי טאקע דא? Hold on, לאמיר זען. 9450. So מענטשן גייען, וואס? 9300 איז שוין לאנג העכער 10, but whatever, doesn't matter, ערגעץ אין די range פון 10. ווען דו זיצט און דו רעדסט פאר א ציבור, און דו inspire סט א ציבור, איז עס א סייעתא דשמיא, עס איז א געוויסע כח פון די ציבור, וואס דער אייבערשטער גיט דיר ווערטער וואס צו זאגן, וויאזוי צו רעדן. ס'איז נישט איך, ס'איז מער נישט איך. און איך האב עס געזען זייער שטארק, בפרט ווען איך האב געשריבן די book. איך האב געטראכט ביי מיר, איך בין אין די financial industry שוין פאר איבער 25 יאר, דריי איך מיך צווישן finances, איך האב א סאך צוגעזען, און איך האב אנגעהויבן צו כאפן, איך האב א סאך הוא היה אומר'ס. וואס מיינט א הוא היה אומר? ניין. הוא היה אומר, ווייסט, משנה פרקי אבות זאגט א סאך מאל, הוא היה אומר דאס, הוא היה אומר דאס. די תנא, הוא היה אומר, ער פלעגט אייביג זאגן, יא. און ער זאגט נאך זאכן, ער זאגט א סאך זאכן. נאר ס'איז דא אזא זאך אין א מענטש, יעדער מענטש, וואס האט א ביסל quality אין זיך, וואס האט עפעס צו פארקויפן, over time באקומט ער א געוויסע הוא היה אומר. ער איז known צו זאגן געוויסע זאכן. און זאכן וואס איז נישט אפגעשריבן, גייט אוועק. ס'ווערט, גייט אין די clouds. יא, ס'גייט, ס'איז נישט recorded, ס'איז נישט אפגעשריבן, ס'ווערט, און ס'איז א שאד, א מענטש, א מענטש דרייט זיך 25 יאר, איבער 25 יאר אין finance, כ'האב צוגעזען טויזענטער situations, האסט געזען וואס ס'ארבעט, האסט געזען וואס ס'ארבעט נישט, האסט געטראפן געוויסע מהלכים וואס איז unique צו דיר, וואס דו האסט observed און לקבל דעם, ס'האט מיך מורא'דיג געבאדערט אז ס'זאל נישט זיין א זאך וואס איך קען דאקומענטן, האב איך אפגעמאכט איך גיי דאס שרייבן, און איך האב אפגעמאכט ביי מיר איך גיי עס שרייבן אפילו אויב איך גיי, קיינער גייט נישט קויפן די book קיינמאל נישט. איך האב עס געקויפט, so איין sale האסטו זיכער געהאט. ני. אסאך אירע האבן עס געקויפט צום סוף, but די point איז, כ'האב געוואלט נעמען מיין, מיין, כ'האב געוואלט קענען summarize ן. כ'פיל ווי ער האט געוואלט קענען זאגן אז איך האב געטון מיינס. איך האב, איך האב געפרינטעט א book, איך האב געטון וואס איך האב געדארפט. Thank you פאר די like. מיין, די bottom line, נאך 25 years וואס איך האב געטון וואס איך האב געטון, וואס איך האב צוגעזען וואס איך האב צוגעזען, וואס איז די שליסל פון א מענטש צו האבן הצלחה בעזר השם אין עניני גשמיות און געלט? און by the way, איך, איינס פון די זאכן וואס איז מיינע היו יאמר'ס איז, אז גשמיות און רוחניות איז די זעלבע זאך, ס'איז אלעס א דמיון, מענטשן וואס טיילן אפ גשמיות און רוחניות איז א גרויסע דמיון, איינער וואס איז א בטלן בגשמיות איז געווענליך א בטלן ברוחניות, איינער וואס איז נישט קיין בטלן ברוחניות, געווענליך אויך נישט קיין בטלן בגשמיות. I don't know, I don't know. איך ווייס מענטשן וואס זענען זייער זייער serious ווען ס'קומט צו זייער געלט, shrewd, שארף, שפילט זיך נישט ארום. קומט צו אידישקייט, שפילט ער זיך ארום. Whatever, חזל געבן אונז אלעס, כ'האב צוגעזען פון מיין אייגענע experience זאכן, דאס האב איך געוואלט summarize ן אין א book, ס'האט מיך געדויערט מסתם בערך 8 חדשים צו שרייבן, אוי דאס געווען יסורים, אוי דאס געווען יסורים. וואס, זיך צו דערמאנען זאכן? ניין, נישט זיך צו דערמאנען, ס'איז, איך קען נישט זיצן אויף, זיצן אויף איין פלאץ. און שרייבן. איך האב געהאט אפגעמאכט אזוי ווי 2 שעה יעדן טאג, כ'שטעל מיך נישט אויף ווי לאנג כ'האב געענדיגט מיינע 2 שעה שרייבן. אסאך דיסציפלין. זייער זייער שווער. ביסט דאך א שרייבער. שוין. דו ביסט א שרייבער? ער שרייבט again. נישט קיין שרייבער. דזשא, זאג אז דו ביסט א שרייבער, וואס איז די גאנצע? קומט מיר אויס אסאך צו שרייבן. So ער איז א שרייבער. קומט אים ארויס אסאך. און נישט קיין taxi driver. ער קומט נאר ארויס צו טון אסאך taxi. So, equals taxi driver. No shade on taxi drivers, but I'm just saying. יא. ווען איך ענדיג צו שרייבן אזא book, די תורה לאזט נישט שווערן, שווער איך נישט, אבער איך גיי נישט נאכאמאל שרייבן א book, טראכט איך גראד נאכדעם. ברוך השם, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ס'איז דא אזא ווי א כח השכחה. So, ס'גייט דורך א יאר צוויי, איך פארגעס. און איך קען מיך נעמען נאכאמאל כוחות צו נאך א project. אויף א חלק ב'. איך האלט נאך נישט, איך שרייב נאך נישט נאך איינס, ניין. אבער איך קען פילן אז איך בין שוין נישט אזוי traumatized ווי נאכדעם וואס איך האב געענדיגט שרייבן. אבער וואס די מעשה? ס'איז דא א שליסל זאגסטו? ס'איז דא א שליסל פון הצלחה. א שליסל צו הצלחה. און יא, און דאס איז וואס מען cover ט דא, די שליסל צו דיין הצלחה. So 25 יאר, so גלייך נאך דיין חתונה, I'm assuming, האסטו דיך אריינגעלייגט אין די ענין? איך האב חתונה געהאט ווען איך בין געווען 18 יאר. Okay. ביי 19 יאר בין איך שוין געווען אין די insurance business. אין די life insurance business. די life insurance business איז אין די financial industry. ער האט מסתם געקאלט זיין שוואגער, cousins, יעדעם זאך געוואלט מסביר זיין פארוואס דאס נעמען life insurance. ס'א whole plan מיט א self plan, מיט א דאס, מיט א יענץ. יא, מענטשן ווערן annoyed פון אן insurance agent. Absolutely, ווען מען ליינט דאס קען מען ווערן נאך מער annoyed. און וויאזוי ביסטו אריין פון, וויאזוי האסטו דיך דורכגעשלענגלט פון זיין א insurance agent אריינצוגיין אין די financial field? ס'איז דא סאך מער אין די financial field ווי just פארקויפן insurance. 100%, און איך שרייב, די גאנצע story שרייב איך אין די book, but לאמיר סתם געבן א summarize. פאר די וואס קענען נישט ליינען. פאר די וואס קענען נישט ליינען אדער די וואס דארפן אזא א push פארוואס ס'לוינט זיך צו ליינען. אויך, right. ני. But the point איז אז איך בין געווען אין די life insurance business פאר איבער 20 יאר. Wow, okay. און somehow אין אמעריקע, אין אנדערע לענדער איז עס נישט, אין Europe איז עס נישט, אין ארץ ישראל איז עס נישט, אין אמעריקע האט אריינגעבלאנדזשעט די life insurance industry אין די financial industry. וויאזוי דאס איז געשען איז based אויף מיין observation אז קיינער האט נישט ליב צו רעדן פון שטארבן, יא? כ'מיין, מענטשן גייען טאקע שטארבן, אבער נישט איך, יא? ס'איז דאך ס'איז דא מענטשן וואס גייען שטארבן, אבער נישט איך. און דארף זינגען די ניגון, א יעדער נאר נישט איך. די life insurance industry האט זיך דערזעהן מיט א גרויסע פראבלעם. זיי מאכן געלט דורך פארקויפן פאר מענטשן די idea אז זיי דארפן protect ן זייערע families, אבער פארוואס דארפסטו קויפן insurance אויב דו גייסט נישט שטארבן? So דארף מען א וועג וויאזוי מען קען דאס כ'ווייס נישט צו מענטשן זאגן זיי גייען נישט שטארבן. מענטשן ווילן נישט טראכטן פון די פון שטארבן. יעדער ווייסט אז ער גייט שטארבן. מען וויל נאר נישט טראכטן דערפון, ווייל once you think of that, פאנגט אן פארלירן אנדערע זאכן meaning. איך האב שוין געזאגט דאס פאר א while, אז ווען דו ברעכסט אראפ זאכן, If you break things down, גייסטו צוקומען צו א point, וואו דו גייסט זיין זייער שטארק depressed. Because life, if you take over the meaning, אזוי ווי ווען מען זאגט איבער א ווארט, א סאך מאל פארלירט אין די מוח די meaning פון די ווארט, די זעלבע זאך. אריינבלענדן. ס'פארלירט די meaning. Financials, אפילו שמילי קעסט רעדט פון financials, יעדער ווער רעדט נישט פון financials? יעדער האט ליב די idea פון financials, attractive, ס'איז א attractive subject, יא, so יעדער רעדט פון דעם, האט מען ערפינדן אזא זאך אז כדי צו קענען א life insurance איז א חלק פון א מענטש'ס financial picture. אזוי האט מען עס גע frame ט אז ס'זאל נישט זיין אזוי scary פון רעדן פונעם טויט. Right, so. Therefore איז די איז די insurance. האט מען גערעדט פון finances, so דאס איז געווען, מ'גייט רעדן פון whatever, פון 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 אוועקלייגן געלט, און דערזעט זיך מיט א life insurance policy דורך דעם גייט מען אוועקלייגן די געלט. יעצט life insurance איז טאקע א financial product, מ'קען אויך אוועקלייגן געלט דורך life insurance, עס מאכט יא sense עס מאכט נישט קיין sense, עס מאכט sense מער אדער ווייניגער פון א אנדערע financial product, ס'איז א גוטע conversation, but ס'איז א financial product. So האב איך, ווען כ'האב דאס געכאפט, וויבאלד כ'האב געוואלט פארקויפן אסאך life insurance צו שפייזן מיין פאמיליע, האב איך פארשטאנען אז כדי דאס צו קענען טון דארף איך זיין א financial expert. האב איך אסאך invested, כ'בין געווארן א certified financial planner, כ'האב געוואלט קענען מער און מער און מער finances. כ'האב געוואלט, כ'האב געפילט, מה דאך אז מ'קען פארקויפן life insurance, ווייל מ'זאגט אז מ'איז א financial planner, מ'קען גארנישט נאר life insurance קען מען פארקויפן life insurance. זיך אוודאי קל וחומר בנו של קל וחומר, אויב וויל איך באמת זיין א financial planner. דארף מען נישט קיין insurance קען מען רעדן directly וויאזוי מ'קען invest ן. קען מען באמת רעדן financial planning. Thank you פאר דיין dedication. און אזוי פארקויפן life insurance, די פראבלעם איז נאר אז יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ווי מער די ווייסט אלץ מער זעסטו ס'איז דא נאך options אויפן טיש, ס'איז נישט דא נאר life insurance. מ'זאגט אויף ענגליש זאגט מען if the only solution you have is a hammer every problem looks like a nail. יא. גוט anyway איך וויל נישט חס ושלום אוועק מאכן insurance איז זייער א גוטע product ס'איז א זאך וואס מ'דארף protect ן די families ס'איז דא זייער גוטע insurance agents וואס פארקויפן זייער גוט life insurance אבער דאס איז basically וויאזוי איך פארשטיי די insurance industry איז אנגעקומען צו financials. איך הער. So דו ביסט חתונה געהאט, דו פארקויפסט insurance פאר 18 יאר, 18 יאר זאגסטו ביסטו געווען אין די insurance. 20 יאר. 20 יאר sorry, 20 יאר האסטו פארקויפט insurance, און אין די 20 יאר האסטו דיך אנטוויקלט, ביסט געגאנגען אין school זאגסטו פאר די financial זאכן, יא? אין 2005 בין איך געווארן א certified. אה, מען דארף יא גיין אין school, הא? School איז יא important, education איז יא important. I see. Financial planner. און דארט האט זיך געענדיגט? ביסט officially ארויס פון insurance? ניין ניין, איך בין ווייטער געווען insurance, ביז 2019 בין איך געווען אין insurance, איך האב נאך אלץ א insurance business, פשוט איך service clients וואס איך האב, און איך האב partners וואס זיי נעמען care פון די sales, אבער אבער איך בין געווארן א certified financial planner 2005, איך האב אנגעהויבן צו רעדן אויך פון finances מער, אבער נאכאמאל, איך האב נישט געטשארדזשט קיין געלט כמעט פאר financial advice, די עיקר האב איך געמאכט געלט, מען געבט א, מען העלפט א מענטש זיך אויפבויען זיין finances, naturally קומט אויך אריין די insurance חלק, ער trust דיך וועגן דו העלפסט אים מיט זיין financial picture, קויפט ער אויך די insurance ביי דיר. אבער דאס איז געווען די focus, בערך 2018 19 האב איך אנגעהויבן אויך צו טון consulting, כ'האב ארויסגעגעבן א book דעמאלטס, כ'האב, די book האמיר אונז נישט דא. וועלכע book? רעדסט מיר וועגן יענע book? ס'הייסט Escape from the Prison of Comfort and Create the Life of Your Dreams. דעמאלטס איז נאכנישט געווען אזא, דעמאלטס האב איך נאכנישט געוואוסט ווי גרויס די אידיש speaking audience שטייט און ווארט אויף information, יענץ האב איך געשריבן אויף ענגליש. און קענסט אפשר איבערטייטשן אין אידיש? יא, אבער כ'וועל דיר זאגן נאך א אינטערעסאנטע זאך, שמילי, ס'איז מיר געווען זייער shocking ווען כ'האב עס אנטדעקט. טראכט די ווערטער, Escape the prison of comfort and create the life of your dreams. לויף אוועק פון דיין תפיסה פון באקוועמליכקייט און בוי אויף די לעבן וואס דו האסט גע'חלומ'ט אז דו ווילסט לעבן. רוב מענטשן ווילן חלומ'ן די לעבן פון זיין באקוועם, right? Right, right. אבער אז, בקיצור, די לעבן פון זיין באקוועם ארבעט נאר אויב דו גייסט ארויס פון דיין באקוועמליכקייט. טראכט אריין, טאמער דו ווילסט האבן א באקוועמע לעבן, למשל דיין זיין באקוועם איז זיצן אזוי א גאנצן טאג, יא? אדרבה try עס אויס, נאך 2 שעה וועסטו קומען צו לויפן, I wanna do something creative. וועסט נישט זיין. וועגן דעם איז important צו נעמען קינדער און לאזן מאכן קינדער אויסטרייען פיל מיט זאכן, אז זיי זאלן קענען enjoy ען די זאכן. Enjoy ען life, וויסן וואס זיי ווילן טון. די reason פארוואס א מענטש וויל זיצן אזוי, צוזאמגעלייגטע הענט, איז because of trauma of something that he had. באקוועם. But לאמיר זאגן אז איך בין באקוועם, אז איך בין, מיין comfort zone איז just זינגען. איך זינג, איך מאך פרנסה און איך שפייז מיך, איך בין comfortable. יא, אבער וויאזוי ביסטו אריינגעגאנגען אין די comfort zone קודם? טראכט אריין וויאזוי ביסטו אריינגעגאנגען, האסט קודם געדארפט ווערן uncomfortable אריינצוגיין אין די comfort zone, right? געדארפט ווערן uncomfortable וויאזוי? מיט מיך אויפשטעלן אויף א mic און זינגען? יא. נישט נאר אויפשטעלן מיט א mic און זינגען, האסט געדארפט collect ן געלט, האסט געדארפט, האסט געדארפט אנהייבן א ביזנעס, ווייסט איך מיין, אסאך uncomfortable זאכן. און ווען דו ביסט שוין דארט איז אויך דא די נעקסטע step, איך קען נישט אזוי גוט די זינגען ביזנעס, but איך בין זיכער אז ס'איז דא די נעקסטע step, אפשר איז עס. ממדריגה למדריגה. יא, אפשר איז עס א podcast, I don't know. קען זיין קען זיין טאקע די פאדקעסט זיך עפענען נאכדעם, איך הער. Right, מען געבט מער ארויס CDs, נאכדעם גייט גייט מען זינגען אין פלעצער וואס מען האט אמאל נישט געווען אזוי comfortable צו זינגען, איך ווייס נישט וואס. יא יא, but מען קען קריכן די לייטער. אדער א געוויסע style וואס מען וויל טוישן, איך ווייס נישט, כ'בין זיכער ס'איז דא uncomfortable situations פאר איינער וואס וויל זיין comfortable זינגען. יא, definitely. So you have to constantly escape from the prison of comfort, especially ווען דו ביסט שוין אין א געוויסע comfort zone, פרנסה מאכט מען שוין, איך זינג שוין. אז דו ווילסט וואקסן, דארפסטו ארויסגיין. Which makes sense. איך בין צופרידן, אבער יעצט ביסטו imprisoned ביי א געוויסע comfort. יעדע, דאס איז אין יעדע פלאץ אין לעבן, ברוחניות און בגשמיות. ס'איז דא מסודר'דיגע ערליכע אידן צדיקים וואס זענען imprisoned ביי זייער דרגה פון יעצט. ס'איז דא א מדריגה ווייטער. דארפסט דיך מאכן אומבאקוועם ארויסגיין פון עס. So איך האב דעמאלטס געשריבן די book, בערך 2018 19 האב איך געשריבן די book, און איך בין געווען shocked אז ווען כ'האב געענדיגט שרייבן די book האב איך realized. So ער האלט שוין ביי די צווייטע book וואס ער האט געשריבן, so וואס האט ער פריער גערעדט וועגן די גאנצע idea פון שרייבן א book און זיין traumatized, ער האט דאך שוין געשריבן א book. אז כ'האב געשריבן די book ווייל איך בין געווען fully full time אין די life insurance ביזנעס, און כ'האב געהאט אסאך residual income דארט, residual income מיינט income וואס קומט אריין אויטאמאטיש ווייל 20 יאר אין אזא ביזנעס קומט אריין שיינע residual income. Cash flow הייסט עס. Cash flow, און איך האב. וועגן דעם האט ער געקענט וואוינען מופן אויף ארץ ישראל, דער קליינע האט ער נישט געזאגט. איך האב גע'חלש'ט ארויסצוגיין פון די ביזנעס. איך האב געוואלט ארויסגיין פון די ביזנעס, I wanted to see myself out from it. איך האב נישט געקענט. איך בין געווען ממש אין א תפיסה, איך האב נישט געקענט. וואס א תפיסה? א תפיסה פון א prison of comfort, יא. איך בין געווען משוגע comfortable דארט. אבער איך האב געוואוסט איך בין אין א תפיסה, איך האב געוואוסט אז דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט געוויסע כוחות אין דעם מענטש וואס הייסט חיים עקשטיין, ער קען עס נישט ארויסגעבן. איך שרייב אין די book פארוואס איך קען עס נישט ארויסגעבן דארט, ווייל אלעס איז regulated. די book האב איך קוים געקענט ארויסגעבן, יעדע זאך קוקט מען דאך נאך. ווייל ס'איז אין די finance איז דא מושי! איז דא regulatory bodies אויף יעדע זאך וואס מ'קוקט דיך נאך אויף יעדע זאך. מושי! און כ'בין געווען shocked ווען איך בין ארויס פון די אינשורענס, איך בין געווען א agent ביי גארדיאן, ביי BFG ביי גארדיאן, ס'איז געווען א גאנצע chain of events וואס האט מיך געהאלפן ארויסגיין פון עס, אבער כ'מיין אז די מכה בפטיש איז געווען אז כ'האב געטראפן די amazing book וואס איך האב געשריבן. דו האסט עס realized נאך וואס דו האסט עס געשריבן זאגסטו? כ'האב עס realized נאך, ס'הייסט בשעת כ'האב עס געשריבן האב איך. Basically האט ער נאר גערעדט צו זיך, ער האט געשריבן א book פאר זיך. אויך קענסטו עס ליינען, but ער האט עס געשריבן פאר זיך. משה פעלמאן זאגט, I'm so tired, I wanna sleep for 48 hours. דארפסט נאר גוטע 8 שעה. Just גוטע 8 שעה. איך וואלט איינרעדן איך שרייב עס פאר דיר, אבער נאכן שרייבן האב איך געזען איך האב עס געשריבן פאר מיר. Wow. אפשר קענסטו טאקע איבערטייטשן אין אידיש, איין טאג קענסטו עס איבערטייטשן אין אידיש, מאך עס איינע פון דיינע goals. דאס איז א גוטע idea. געב עס א מאך איינע פון דיינע goals, ווייסט איך מיין? ווייסט וואס דיינע goals זענען, but מאך דאס. קען זיין. יא, און ס'איז אויך אינטערעסאנט אז השקפה ראשונה האסטו געטראכט, כ'מיין דו deal סט דיך מיט אידישע customers, אבער די book, איך שרייב אין ענגליש פאר די גוים, פארשטייסט? פארוואס השקפה ראשונה פאלט אונז נישט איין עס צו מאכן אין אידיש? פארוואס דארף עס זיין אין ענגליש? ווייל איך וויל פארקויפן books און מער מענטשן, מער מענטשן ליינען ענגליש ווי אידיש. יעדער וואס קען ענגליש מיינט נישט אז ער קען אידיש, but כמעט יעדער איינער וואס קען ענגליש אין די financial outside וועלט קען אביסל ענגליש. ביסט גערעכט, דו ביסט הונדערט פראצענט גערעכט. מיין inspiration אויף די book איז געקומען פון געוויסע mentors וואס איך האב געהאט, נישט פונעם היימישן עולם. זיי רעדן ענגליש. זיי רעדן ענגליש. אוי. דאס איז וואס געשעהן חברה. געהאט דארטן inspiration פון עס, און און אויך די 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 suppliers די די מענטשן וואס איך האב גענוצט מיך צו העלפן שרייבן די book, זענען געווען אין ענגליש, יא ס'איז מיר געווען אלעס גרינגער אין ענגליש. די ערשטע מאל וואס איך האב מיך אראפגעזעצט מיט מיינע 10 פינגערס שרייבן איז געווען ביי די book. Actually נישט די ערשטע מאל, די צווייטע מאל, כ'האב שוין ארויסגעגעבן א אנדערע book פארדעם, אבער נישט פון ביזנעס, מער פון א אנדערע whatever, א פירוש אויף עפעס, but דאס איז א book וואס כ'האב ארויסגעגעבן strictly אויף finances, וואס איך האב מיך אראפגעזעצט אליין שרייבן, כ'האב געוואלט ס'זאל זיין מיין style, און כ'האב עס געגעבן נאכדעם פאר editors. וואס איז מיט די 2018 book? האסטו נישט געהאט א ghostwriter איינער זאל שרייבן? כ'האב געהאט א ghostwriter יא. האט מיך אינטערוויוט און ער האט עס געשריבן. But דא האב איך אליין געשריבן, און די editor וואס כ'האב עס געגעבן, ער קען מיך פערזענליך, און ער זאגט מיך, wow, איך ליין די book און איך פיל ווי איך רעד מיט דיר. כ'האב הנאה געהאט פון די אויסדרוק, ווייל דאס איז געווען מיין goal. איך try נישט צו זיין fancy, איך try נישט צו זיין, איך try צו רעדן פשוט וויאזוי צוויי מענטשן וואס דער רבונו של עולם געבט זיי שכל, זיי רעדן איינער צום צווייטן, צוויי חברים שמועסן זיך דורך, דו ווילסט מצליח זיין, איך האב געוויסע experience אין מיין לעבן וואס איך קען דיר געבן א push אדער א inspiration, איך בין דא דיך צו העלפן, that's it. Hello and welcome, אמת, how you ס'דא doing? א online course וואס דו גיבסט וואס מענטשן קענען זיך אויפסיינען, איך וויל באלד אין דעם אריינגיין, but קודם וויל איך הערן פון דיין זאכן אין די background, אין די book שרייבסטו אז אויב האסטו א אידישע שטוב, א חסידישע שטוב I'm assuming וואס האט אסאך קינדער, איז עט מען נישט קענען מצליח זיין long term אויב ביסטו א employee און דו ארבעטסט פאר איינעם. וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו דעם קודם קודם וואו דו ברענגסט ארויף א subject וואס וויפיל. Heat האב איך שוין באקומען וועגן דעם subject. ס'איז זייער א שווערע, ס'איז זייער א שווערע, זייער א שווערע statement צו זאגן. ווייל מענטשן פרעגן, אה, נו וויאזוי גייט עס, ביזנעסעס גייען נישט האבן קיין ארבעטערס, פאר יעדער איינער דארף זיין אליין א בעל הבית, ביזנעס גייען נישט האבן קיין ארבעטערס, יא? יאסי קעי פאר סעווען האנדרעט. און און נאכדעם איז דא אנדערע וואס זאגט וואס מיר זאגן אז מ'קען נישט, okay? דאס איז זייער גוטע קשיות, but איך בין גרייט צו פארענטפערן די צוויי קשיות, but פאר איך פארענטפער די צוויי קשיות לאמיר רעדן פון די subject. ס'מאכט sense אדער ס'מאכט נישט קיין sense? כ'פרעג דיך, וויפיל מענטשן קענסטו אין דיין immediate circle וואס דו קענסט פערזענליך די situation, וואס זיי האלטן אין א stage ביים לעבן פון חתונה מאכן קינדער אדער גרעסערע שטיבער, און זיי קענען afford ן זייער לעבן אויף א נארמאלע וועג אויב זיי זענען employees? איך קען שמילי. אה. איך מאך נאכנישט חתונה קיין קינדער. ניין, כ'האב געפרעגט אויב זיי זענען employees. Okay. אויך דאס איז employees, סאו ס'איז זייער שווער צו ענטפערן אזא קשיא ווייל ס'איז דאך אזוי. די פראבלעם גייט אז נאר די top די חוצפה'ניאקעס, די די מענטשן וואס האבן חוצפה, וואס נעמען chances, זיי זענען די business owners, די רעסט, אויב דו האסט נישט די quality, קענסטו נישט. און דאס געשען ווען דו האסט נישט קיין education געהעריג, דו פאלסט אריין אין דיין line, וואו דו ביסט ארויס פון ישיבה, האסט חתונה געהאט, ביסט געגאנגען ארבעטן פאר איינעם, און דאס איז וואס דו האסט געטון. פול masks, איך האב נישט קיין אהנונג, דו פרעגסט מיר? כ'רעד יעצט פון דיין immediate circle, מענטשן וואס דו קענסט. אלעס מענטשן, גוט. משפחה, חברים. איך קען דיר זאגן איך קען אסאך אירע. יא, איך בין דאך אין די financial, איך בין דאך אין די financial circle, איך דריי מיך ארום אין דעם. איך קען זייער זייער ווייניג, אפשר ניטאמאל 1%. ס'דא exceptions, האבן corporate גרויסע דזשאבס, און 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 אדער זיי זיי אדער corporate גרויסע דזשאבס, אדער זענען זיי אנגעקומען אויף א געוויסע level זענען געווארן partners, whatever. כמעט נישט דא, ס'איז כמעט נישט דא. יעצט, איך גיי נישט זאגן אז מ'קען נישט לעבן זייענדיג זייענדיג א employee, אבער איין זאך וואס איך גיי דיר יא זאגן, וואס דאס איז ביי מיר הונדערט פראצענט קלאר, אז אויב דו האסט דיך מסדר געווען אין דיין קאפ אז דו גייסט זיין א employee פאר די rest of your life, you should better live with financial discipline. Yeah, of course. זאלסטו מאכן זיכער אז דו מאכסט נישט קיין extravagant שמחות, זאלסטו מאכן זיכער אז דו אז דו save סט יעדע penny וואס דו קענסט פאר די future, זאלסט מאכן זיכער דו drive סט נישט קיין fancy cars, אויסער אויב ס'קומט פאר אומזיסט, somehow, כ'ווייס נישט, דיין employer געט דיר עס, whatever, impress נישט קיינעם, זאלסט וויסן דו האסט א עקסטערע responsibility, וואס קוקסטו וואס יענער טוט? קיינער גייט נישט. האט יעצט גע touch ט אויף such a big part, קוק נישט וואס יענער טוט, ס'דא מענטשן וואס מאכן beautiful געלט א יאר, און זיי struggle ען, because זיי האבן זאכן צו געפעלן די neighbor, ווייל יענער קוקט. די זעלבע advice קען גיין צו יענעם as well. נאר א ארבעטארער האט נישט פון וואו ס'גייט קומען נאך, א employee האט נישט פון וואו ס'גייט קומען נאך. דער מענטש וואס האט א אייגענע ביזנעס, האפט און pray ט אז ער קען זיין ס'וועט זיין, קען זיין קומט און קען זיין נישט. רחמנות האבן אויף דיר ווען דו גייסט מיין, מ'האט יא רחמנות האבן אויף דיר, דו ווילסט דאך נישט אנקומען צו דעם, אז דו ווילסט קענען טון וואס דו האסט צו טון, קוק אויף דיר וואס דו האסט צו טון, זיי disciplined, save יעדע penny וואס דו קענסט, טו די ריכטיגע זאך וואס ס'קומט צו finances, whatever it is, ס'דא Bitcoin וואס דו ביסט obsessed מיט עס, און ס'דא נאך זאכן אויך. ניין ס'נישט דא, ס'נישט דא נאך זאכן, ווען דו רעדסט מיט שמילי, גיי ארויס פון שמילי אמאל, טו נאך זאכן, אבער טו וואס דו האסט צו טון די ריכטיגע זאך. But ס'איז funny וויאזוי דו זאגסט, פאר אזא מענטש דארף איך נישט זאגן זאל האבן דיסציפלין, ס'איז נישט אזוי ווי ער האט millions of dollars וואס רעגנט אים אריין און ער דארף זיך, ער האט דאך קוים צום לעבן, ער איז אן employee. דארף ער נאך אלץ האבן money discipline. ער דארף וויסן פונקטליך ווי יעדע דאלער גייט, וויסן פון ווי יעדע דאלער קומט, that's how it איך is. דארף אים נישט convince ן נישט צו נעמען דעם טייערן קאר, ער קען נישט afford ן די טייערע קאר. דעמאלטס פארוואס נעמען זיי אבער יא די טייערע קאר? Exactly. אה, דער co-host איז גוט אריינגעקומען. יעדער האט זיך זייערע אנדערע reasons. אה, so ס'נעמט נישט קיין דיסציפלין, ס'נעמט אז מ'דארף אים זאגן, מאך נישט קיין נארישע שריט, און spend נישט דיין געלט אוועק אויף נארישקייטן וואס ס'גייט קיינמאל נישט צוריקקומען. ער וויל דאך אויך געפעלן צו די neighbor, ער וויל אויכעט אריינfit ן. אריינfit ן equal survival. So ער, ער push ט אויך די boundaries. מען געט אים אויך א credit card, ער געזען advertised. א credit card 50,000 points. פארשטייסט? די ווייב וויל אויך האבן א נייע זאך. נאס מיך א story, איך דענק איינמאל, איך האב עפעס א איד יענקי, לאמיר אים אנרופן, okay? א איד קומט צו צו מיר בית מדרש, זאגט אים, יענקי, וויאזוי גייט פרנסה? זאגט ער, don't worry, ווילאנג Chase האט געלט בין איך okay. פארוואס? וואס איז די joke פון דעם? איך האב נישט געוואלט פרעגן קיין follow, אבער לאמיר עס איבערשמועסן. איך קען נישט, איך כאפ נישט די joke. זיי מיר מסביר די joke. ווילאנג Chase האט געלט, וואס הייסט? דו האסט געכאפט די joke? דו פארשטייסט די joke? וואס הייסט ווילאנג Chase האט איך קען זאגן, איך בין נישט זיכער ס'איז געווען א joke. ער לעבט דאך נישט אויף זיין געלט, ער קען נישט זיין געלט, ער בארגט א גאנצן טאג, ער לעבט אויף credit cards, ער לעבט אויף דאס, אויף יענץ. But ווילאנג קען מען לעבן אויף credit cards? עס קומט א צייט וואס די credit card stop ט זיך, זיי זאגן איך גיי. אה, און דעמאלטס לייגט מען אין בית מדרש א צעטל, א איד וואס האט כל ימיו געווען א נהנה מיגיע כפיו, און פלוצלינג האט ער א שידוך געטון. פארדעם בארגט ער, פארדעם בארגט ער פון אנדערע מענטשן, ער געבט א זעץ אן צוויי דריי חברים אזוי שטילערהייט. איך וויל דיר עפעס זאגן, אונז לאכן מיר, ס'איז זייער א שיינע joke, but. יעדער איינער לאכט דא, but מענטשן ווערן אנגעקאקט, רעכטס און לינקס. But מען פארט ווייטער, פארשטייסט? ווייל קעדי געט נאך escalates. ס'איז עכט דארף מען וויינען ווען מ'זעט עס. ס'איז אמת א ווייטאג, דאס איז בלוט פון מענטשן. און מ'טוט נישט גארנישט צו change ן. מ'טוט גארנישט צו change ן. מ'פארט אראפ ווייטער דעם זעלבן road. מיין point איז אז רוב מענטשן, רוב אינגעלייט, ס'איז דא exceptions, און פאר די exceptions זאג איך, דאס איז דיין גורל וואס דער אייבערשטער האט דיר צוגעשטעלט, און לעב עס. זיי disciplined, טו די ריכטיגע זאך, לעב עס. אבער ווערסטו נישט פון די exception, כ'ווייס אז דו ביסט זייער באקוועם ווי דו ביסט יעצט, אין דיין דזשאב, אין די פלאץ ווי דו ביסט, ווייס אבער אז די לעבן רוקט זיך, און דו 25 יעריגן אינגערמאן. וואס דו קענסט יעצט cover ן דיין budget פון דיין דזשאב, מיטן אייבערשטנ'ס הילף גייסטו זיין דער 45 יעריגע אינגערמאן וואס דו גייסט האבן סאך גרעסערע expenses וואס בדרך הטבע גייסטו עס נישט קענען cover ן פון א דזשאב, טראכט פון פאראויס, ווי דארף איך, ווי קען איך גיין פאר? און פארוואס דארף מען אנהייבן מיט א 25 יעריגע אינגערמאן? פארוואס קען מען נישט אנהייבן אין ישיבה? די זעלבע 25 יעריגע אינגערמאן וואס גייט אנקומען צו זיין 45 איז אויך אמאל געווען 12, איז אויך אמאל געווען 15. פארוואס האלט מען זיי ignorant ביז דעמאלטס? און דעמאלטס דארף ער shift ן? ביי 25 דארף מען shift ן? פארוואס פאנגט מען נישט אן ווען מען איז יונגער? ווי קען איך אנקומען? ס'איז מורא'דיג פשוט שכל'דיג וואס איך זאג, יא? איינער קען disagree ען מיט וואס איך זאג? אונז האמיר דא קליינע ארעי, די studio איז אנגעפילט מיט מענטשן, יעדער איינער, איינער קען עפעס disagree ען זאל זיך די משנה אנרופן. אליין זאגט הרואה את הנולד, מען דארף קוקן אויף די future, מען דארף זען. יא, אבער ווען דו קוקסט אין די משנה איז אייביג דא מחלוקת. Good one. אויף דעם איז נישטא קיין מחלוקת. איזהו חכם הרואה את הנולד, מען דארף טראכטן וואס גייט זיין אין די future, מען קען נישט just And how come the leaders, the rebbes, the thought leaders aren't changing it? פארוואס רוקט מען זיך נישט? I guess, זענען נישט קלוג. Right, אויב יעדער agree ט מיט דעם, קען מען יעצט גיין צו די אנדערע צוויי שאלות וואס מענטשן פרעגן געווענליך. Which is what? ווער גייט זיין די ארבעטערס? ס'דארף דאך האבן ארבעטערס אויך. יא. און די ענטפער איז, דו האסט וויפיל viewers האט מען געשמועסט? 20,000? די אנדערע 80,000. זאגסט עס איז אייביג דא employees, זארג דיך נישט פאר דעם, דו גיי ווער א אייגענע בעל הבית. איך בין נישט דא זיך אנצונעמען פאר דיין בעל הבית, איך בין דא זיך אנצונעמען פאר דיר. דו האסט א responsibility. ווען דו האסט געשריבן דיין כתובה האסטו געפרעגט, וואס וועט זיין מיט מיין בעל הבית, דארף איך א ארבעטער, אדער האסט געזאגט איך דארף ברענגען פרנסה און פערטיג, so וואס איז א חילוק? וואס איז דיין ביזנעס? די second וואס דו גייסט, די second וואס דו גייסט ארויסגיין פון וואס דער עולם זאגט און וואס דער עולם טוט און וואס דער עולם האלט אז מען דארף טון. אנהייבן טראכטן פאר yourself. אנהייבן צו טראכטן פאר yourself, און דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן דיין. ס'איז אבער א שווערע זאך צו זאגן נישט טראכטן פון יענעם ווען די גאנצע לעבן איז מען געבויט א society פון טראכטן פון יענעם. וויאזוי יענער גייט דיך receive ן, וואס קוקט מען ארויף, יעדער וויל attention, יעדער וויל מען זאל ארויפקוקן, ער דארף זיך אריינ fit ן אין דעם group. ניקס שכל. Nobody gives a shit about the leaders. You're much a bigger rabbi. Oh, Hershey, please. איך רעד די מענטשן וואס זענען Hershey. איך האב אנגעהויבן ליינען די message פון ווי ס'גייט זיך געבן אזא דריי ארום. I'm just saying, if those are the people that are leading you guys, the leaders, they need to make change. What's he talking about? Can't believe I'm asking for a summary, but I am. Sally and alles איז אויף א זעלבן train. He's talking about financial things, how he became from a life insurance agent to this, to financial advisor, and he wrote two books. ביסט א אויסגעלייזטער מענטש. קען זיין ער רעדט אביסל ברייטער, ווייל געלט קומט אריין, און ער וואוינט אין ישראל, so, יא, נישט די פראבלעמען. ביסט אויסגעלייזט, אבער ווען דו ביסט א גאנצע טאג, דאס מיט חתונה תקנות, דאס מיט יעדע זאך, חתונה תקנות, עסקנים, מען דארף זיך אריין מאכן חתונה תקנות, אשריהם ואשרי חלקם, זיי ווילן העלפן פאר מענטשן, ס'מיינט זיי מיינען נאר גוטס. But אין אנדערע ווערטער, ער דארף מצליח זיין צו convince ן כלל ישראל עפעס צו טון, כדי איך זאל קענען לעבן. So איך בין תלוי אין זיין בדעת אחרים, יא? דער אייבערשטער האט מיך געגעבן א שכל, איך טו וואס ס'שטייט אין די תורה, איך בין committed צו איין זאך, תורת משה, איך בין נישט committed צו גארנישט עפעס אנדערש. אלע אנדערע זאכן, culture, קהילות, איז דא און ס'איז וויכטיג, ווייל דאס העלפט מיך צו קענען זיין א געזונטע ערליכע איד, אבער נישט מיך צו שטערן. Yeah, but רוב מענטשן זענען sheep. רוב מענטשן זענען sheep, so how are you gonna change the sheep? You gonna make them into wolves? So, די קהילה ווי איך belong, אויב זיי מאכן נישט קיין תקנות פאר חתונה מאכן, און איך זע ווי די גאנצע עולם גולם גייט אין דער ערד מיט חתונה מאכן, מיינט עס נישט אז איך מוז אויך גיין אין דער ערד. אבער דאס ארבעט נישט אזוי. עס איז זייער גרינג צו זאגן אז דו ווילסט נישט, האסט דיינע קינדער אויפוואקסן אין די זעלבע society, דיין ווייב, דיין שוויגער, דיין ברודער, דיין cousins. Try צו convince ן דיין ווייב. Family Weissman. Hello and welcome. שיין דיר צו זען דא. איך מעג בלייבן אינדרויסן. און איך זאג איך מיין איך דיך אויך, און דיך אויך, און דיך אויך. וואס טראכטן פאר זיך יא, יא. איינע פון די זאכן וואס איך וויל באלד ארויפברענגען וועגן די peer pressure פון שמחה, ס'איז א עקסטערע זאך פאר זיך. So, so, דו האסט מיר נישט געענטפערט די קשיא, דו האסט מיר געזאגט קוק דיך. We gotta grow up here? Yeah, I mean, who? Who's gotta grow up here? אום, וויפיל מענטשן קענסטו? It's the רבנים that need to grow up here. It's the thought leaders, the smart people וואס גייען אראפ צו the governor's office און בעטן פאר אלע programs. They have to become smarter and grow a pair of how you doings. וואס זענען האבן גייען באלד חתונה מאכן זענען employees. So so וואס איז יא די עצה? קודם פאר איך פרעג וואס די עצה, פארוואס איז טאקע אזוי? פארוואס איז א אינגערמאן וואס ארבעט און ער לייגט זיך אוועק זיין געלט פארוואס איז דאס נישט גענוג אין צען פופצן צוואנציג יאר שפעטער צו האבן די געלט און קענען. ס'איז יא גענוג אויב ער אויב ער האלט זיך צוריק און ער טוט נישט גארנישט. You know what I mean? אז ער לויפט נישט נאך, ער האט געמאכט אפאר דאלער און ער דינגט זיך א שיינע, ער lease ט זיך א שיינע גרויסע קאר. גוי רעדט אידיש. Hello and welcome. פארוואס גייען פרייזן א גאנצן צייט ארויף? ס'איז א גוטע שאלה, ווייל איינס פון די, נאכאמאל, איך בין נישט קיין עקאנאמיסט, איך גיי דיר נישט אנהייבן צו זאגן גאנצע עקאנאמישע theories דא, but איך וועל דיר יא זאגן איז אז איינס פון די גרעסטע scams אין אמעריקע, אז מ'זאגט דיך א inflation rate, כאילו יענץ איז inflation. ס'איז שטותים, ס'איז נישט inflation, יעדע מענטש האט א unique inflation. so ווען ווען די government גייט נעמען א די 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 goods וואס זיי גייען based אויף דעם gross domestic products מיין איך הייסט עס וואס זיי גייען מיט דעם measure ן inflation גייען זיי נעמען וויפיל האט א מילך געקאסט דעמאלטס און וויפיל קאסט עס היינט דאס איז די קלענסטע inflation וואס איז דא די גרעסטע inflation וואס איז דא און again איך איז יעדע culture האט זיין unique inflation ווען איך רעד צו די היימישע איד ווייסט וואס דיין inflation איז? א private tutor פאר דיין זון דאס איז דיין inflation. ווייל דו גייסט דארפן האבן א private tutor פאר דיין זון איז עס דיין inflation. אז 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 יעדע קינד גייט די קינדער גייען אין א געוויסע מוסד. וויאזוי די מוסד פירט זיך, לויט דאס ווערט אויסגערעכנט דיין inflation. איך האב מיר אונז האמיר א different definition פאר inflation. inflation וויאזוי איך פארשטיי. ער גייט רעדן די זייער שמילי רעדט פון די פון די גרויסע inflation, די אמעריקאנע government inflation, ער רעדט ער רעדט קוק ביי דיך אינדערהיים, דו ביסט אויפגעוואקסן מ'האט נישט געדארפט האבן קיין private tutor, יעצט דיינע קינדער דארפן האבן private tutor, מער attention, דאס אלעס קאסט מער געלט. איז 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 איין זאך פאר יעדן איינעם, אז אונז פארלירן מיר אונזער purchasing power. דאס איז איין זאך. דאס איז די basic, די most basic inflation און די קלענסטע inflation. אז א מילך קאסט טייערער איז א איז א inflation. but אז יעדער איינער מוז האבן א פריזשידער אין זיין הויז איז א זאך וואס איז אויך א inflation אבער דאס איז צוגעקומען ווען מ'האט געדארפט אנהייבן צו האבן פריזשידערס. אז יעדער מוז האבן א וואש מאשין און dryer אין די הויז איז עס א inflation, okay? דאס אז יעדער איינער מוז האבן. standard of living איז ארויפגעגאנגען זאגסטו. דארט איז די inflation. correct, אז מען מוז האבן, אז דו קענסט נישט האבן קיין שטריימל אונטער 5000 דאלער. finally שמילי איז אנגעקומען. ביליגערהייט, איז עס א inflation. דען אויב דו ביסט אין א משפחה וואס דו דארפסט זיך צוקריגן מיט א גאנצע family אויב דו מאכסט נישט קיין 20 טויזנט דאלערדיגע שבת שבע ברכות ביליגערהייט, איז עס דיין inflation. דאס איז די. That was funny. די גאנצע family, אויב דו מאכסט נישט קיין 20 טויזנט דאלערדיגע שבת שבע ברכות, ביליגערהייט, איז עס דיין inflation. דאס איז די ריכטיגע inflation. פארוואס? דאס איז די לעבן. so, די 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 paychecks גייען ארויף מיט אזעלכע נעבעכדיגע three to 5% א יאר. די style of living גייט ארויף מיט 20 30% א יאר. מה יעשה הבן שלא יחטא? וויאזוי מעגליך אפילו? איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי מענטשן לעבן, חיים. דו בארגסט צו געלט? ווי האט יעדער איינער אזויפיל געלט? Credit cards. איך זאג דיר איך וואונדער מיך אסאך מאל. קיצור די ענטפער איז ווילאנג Chase האט געלט בין איך okay. ווילאנג Chase האט געלט, איך הער. so וואס זאגסטו פאר דעם אינגערמאן? ער איז באקוועם, ער האט זיך finally געטראפן א דזשאב, ער איז אן employee, ער האט צוויי דריי קינדער, זיי וואקסן אים אונטער, זענען זעקס, זיבן, אכט, און ער ליינט דיין book און ער זאגט, און ער זעט אז דו זאגסט אים ער מוז זיך ארויסדערזען פון די comfort zone, וואס טוט ער יעצט? זאל ער ווערן א all of a sudden זאל ער ווערן א entrepreneur און invest ן אין א ביזנעס? וואס געסטו, וועלכע advice געסטו פאר אזא איך קען דיר נישט זאגן וואס ער זאל טון, ווייל יעדער מענטש איז אנדערש, וואס איך קען אים יא זאגן איז אז ער דארף קוקן פאראויס, וואס איז דיין נעקסטע step? וואס איז דיין נעקסטע step? גייסט באקומען א raise? גייסט ארויפגיין אין א position? דו גייסט באקומען נאך א, איך רוף עס human capital, דו גייסט באקומען נאך א skill וואס דו לערנסט דיך אויס וואס דאס גייט דיך מאכן מער ווערט, focus אויף דעם, ווייל יעדער איינער, אויב דו טוסט, אויב דו ביסט אין א דזשאב, איך זאג נישט פאר קיינעם ארויסצוגיין פון קיין דזשאב, זאג נישט קיינעם אריינצוגיין אין קיין דזשאבס, איך בין נישט קיין רבי, איך בין, איך ווייס נישט וואס טוט זיך אין הימל, אבער איין זאך וואס איך קען דיר זאגן, שכל'דיג, okay, טראכט שכל'דיג, אויב דו ביסט אין א דזשאב וואס דו זעסט, דו גייסט אריין יעדן טאג צופרי, דו קומסט אהיים ביינאכט, you're not growing, געלט מאכסטו נישט גענוג, אדער מאכסט נישט מער, קענסט נישט זען דיין נעקסטע step, דו זעסט נישט אז דו האסט באקומען מער skills, מען געט, ס'איז דא אסאך מינע companies, ס'איז דא א קאמפאני וואס נישט דא קיין אנדערע דזשאב פאר אים, יא? ס'איז דא א קאמפאני וואס דו דארפסט אריינקומען רוקן די box פון דא ביז דארט און ס'איז נישט דא נאך א דזשאב און פערטיג, נאכדעם איז דא א קאמפאני וואס דו קענסט אריינקומען און ס'איז. But נישט יעדער איינער קען אונטערנעמען אנדערע זאכן אדער זיך לערנען something. Just saying. אויך דא א sales department, און דו קענסט זאגן פאר די, איך האב אמאל געהערט פון איינעם א, איך געדענק נישט די נאמען, אבער איינער א CEO פון א ריזיגע ריזיגע public company, און ער האט דערציילט זיין journey, ער איז געקומען פון עפעס א third world country, אנגעקומען אויף אמעריקא א immigrant, און ער האט געזאגט וויאזוי ער איז אנגעקומען צו ווי ער איז אנגעקומען, ער זאגט ער איז דארט געווען אפאר טעג ביי די קאמפאני ווי ער האט געארבעט און ער האט realized אז ס'איז דא צוויי מינע salaries וואס די קאמפאני באצאלט, איין מין salary וואס גייט אויף די liability line, און איין salary וואס גייט אויף די assets line. Okay? אפשר דארף איך מסביר זיין וואס מיינט assets און liabilities, יא? יא, זיי עס מסביר פאר די וואס ווייסן נישט. כ'וועל עס מסביר זיין אין פשוט. יא יא יא, אונז ווייסן מיר. זיי עס מסביר פאר זיי, פאר די stupid people. ס'דא א געוויסע salary, א געוויסע וועידזש וואס די קאמפאני געבט פאר א געוויסע employee, וואס דאס קוקט די קאמפאני אן ווי א investment. יא. און ס'דא א געוויסע וועידזש וואס זיי באצאלן פאר א ארבעטער וואס דאס קוקן זיי אן פאר א פאר א expense. אז אויב באצאלן זיי דאס נישט וואס וועט געשען? איך מוז אים באצאלן כדי, יא, קוק אן דיין לעקטער bill, דו צאלסט דיין לעקטער bill, פארוואס צאלסטו דיין לעקטער bill? ווייל אנישט האב איך נישט קיין לעקטער, הלוואי וואלט איך געקענט נישט באצאלן, הלוואי וואלט איך געקענט באצאלן ווייניגער, ווילסט עס נישט באצאלן, יא? נאכדעם איז דא, נאכדעם איז דא דו צאלסט פאר פאר א געוויסע expense, למשל א investment, okay, לייגסט אריין געלט אין Bitcoin, ווייל דו האפסט אז ס'גייט זיין ווערט מער, זאגסטו נישט, ס'האט מיך געקאסט Bitcoin אזויפיל, זאגסט כ'האב invested אין Bitcoin אזויפיל, יא? דארטן ווילסטו, הלוואי וואלט איך געהאט מער געלט צו invest ן. Okay? So ווען למשל א קאמפאני וואס האט א sales department און די salesman מאכט א מיליאן דאלער commission. אלע, די קאמפאני טראכט הלוואי וואלט איך געקענט געבן צוויי מיליאן דאלער commission, ווייל דאס מיינט איך וואלט געמאכט סאך מער sales. Right. So ער האט realized אז ס'איז דא א געוויסע וועידזש וואס די קאמפאני געבט. צוויי מינע wages. צוויי מינע wages, און ער האט realized אז ער איז אין די פלאץ פון liability expense. ער זאגט נאך אפאר טעג וואס ער איז דארט געווען האט ער באשטעלט א meeting ביי די ביי די CEO, און קומט אריין צו די CEO און ער זאגט פאר די CEO די ווערטער, כ'האב געוואלט דיך פרעגן וואס קען איך טון אז מיין וועידזש זאל אריבערגיין פון די liability side צו די asset side? געב מיך any job וואס דו ווילסט. אזוי האט ער אנגעהויבן צו build ן, היינט איז ער א CEO פון א ריזיגע public company, אזוי האט ער אנגעהויבן. דו אינגערמאן, אויב דו ביסט אין א קאמפאני וואס דו realize ט אז דו ביסט אין די liability side, אפשר דארפסטו גיין כאפן א שמועס מיט דיין management, פרעגן איז דא anything וואס איך קען טון צו ווערן גע switch ט צו די asset side? אז דו ביסט ביי די asset side ביסטו unlimited potential, פארוואס? נישט ווייל דו קענסט יעצט זען unlimited, דו דארפסט נישט יעצט זען unlimited, דו דארפסט יעצט זען די נעקסטע step, גייסט צו די נעקסטע step, קוק נאכדעם די נעקסטע step ווייטער און נאך די נעקסטע step ווייטער. דאס איז שוין, דאס איז שוין מער אזעלכע גרעסערע companies וואס האבן מער, איינער וואס האט א local job איז נישט דא גארנישט. וואס יא, אז ער קען אראפדרייען זיין life, ווייניגער spend ן, און זיך אויסלערנען ווי ער קען יא invest ן געלט. דארפסט זען אז א מענטש דארף זיין א הולך, מ'קען נישט זיין קיין עומד, אויב מ'שטייט אויף איין פלאץ, פאלט מען. מ'גייט אויף צוריקצווועגס. יא. ס'טוט מיך זייער וויי צו זאגן דאס by the way, זאלסט וויסן שמואלי, ס'איז מיר זייער painful צו זאגן, ווייל איך ווייס אז ווען איך זאג דיר עס אז דאס גייט public בין איך מצער אפאר אידן. כ'ווייס. זעסט אויס אביסל בלאס, איז וועגן דעם? מצער? Who cares? Who cares? ס'קען זיין. אבער זאג דאס די מציאות. ניין, דאס איז מציאות. און איך זאג עס פאר דער איד וואס ער פילט זיך באטראפן ווייל ער איז פופציג יאר און ער דערזעט זיך און ער מיינט ער איז over whatever. כ'גיי נישט יעצט אריינגיין צו ביסט over צו נישט ווייל קיינער איז נישט over. יעדער קען מצליח זיין. אבער at least זאג עס פאר דיינע קינדער. העלף פאר דיינע קינדער זאלן עס realize ן. Okay, so ס'איז nothing wrong. א מענטש קוקט זיך אן, מאכט חתונה קינדער, ער האט געמאכט mistakes, מוזט נישט מוריש זיין אלע דיינע mistakes פאר דיינע קינדער. ברענג awareness, זאכן וואס דו וואלסט ווען געטוישט, mistakes וואס דו האסט געמאכט. ווייסט וויפיל מאל איך האב אינגעלייט וואס איך רעד? כ'זע גלייך כ'קען נישט דעם אינגערמאן, כ'זע ערשט נאר וואס איך רעד צו אים. זאג מיר, דיין טאטע איז אזוי און אזוי? דיין שווער איז אזוי און אזוי? יא, פון ווי האסטו געוואוסט? כ'זע גלייך. כ'זע גלייך. גיב מיר א משל, גיב מיר א משל למשל, זעסט א אינגערמאן וואס האט געטון עפעס און דו האסט גלייך געזען אז. וואס מיינט אזוי און אזוי? איך זע א אינגערמאן וואס איז מיר מסביר ווי שווער ווי שווער ס'איז צו לעבן, ווי שווער ס'איז צו האבן פרנסה, מ'קען נישט האבן קיין פרנסה היינט, ס'איז נישט מעגליך צו האבן קיין פרנסה היינט, כדי צו זיין אליין אין ביזנעס דארף מען האבן מורא'דיגע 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 skills וואס איך האב נישט, און בקיצור ער לייגט מיר אראפ א employee וואס ער קען זיך נישט ארויסרוקן פון זיין employee פון זיין employee status און ער, איך זאג נישט ער דארף זיך ארויסרוקן נישט דאס איז די point, איך וויל אים פרעגן זאג מיר ביי דיין טאטע אינדערהיים וויאזוי איז געווען צמצום אדער ריווח? דיין טאטע איז אן ארבעטער אדער איז געווען א דיין שווער? און איך וועל זאגן ביי מיר אליין איך געדענק. באט אויכעט אמאל האט מען געמאכט אזוי סאך געלט versus נישט וויפיל ס'קאסט א חודש, לאמיר זאגן איינער האט געמאכט 500 דאלער א וואך, דאס איז 2000 דאלער א חודש, אבער זיין חודש האט אים געקאסט 900 דאלער. ער האט געהאט גענוג געלט אוועקצולייגן, גיין אויף vacation, קויפן shares אין א company. היינט, דיין גאנצע געלט גייט usually פאר עכטע expenses, like housing און קאר און אלעס איז געפערליך טייער. א יאר נאך מיין חתונה, איך געדענק נאך, אדער איינס א האלב יאר נאך מיין חתונה, איך געדענק נאך די טאג וואס איך האב דערציילט פאר מיין ווייב אז אז איך גיי אויפגעבן social services. די government programs. Government programs. איך געדענק די טאג וואס איך האב עס דערציילט. זי האט נישט געקענט פארשטיין. איך האב אמאל געזאגט okay, ביסט זיכער דו ווייסט וואס דו טוסט, פיין, זי איז מיטגעגאנגען, אבער זעסט פון ווי גייסטו cover ן גראסערי? פון ווי גייסטו cover ן? דעמאלטס איז געווען food stamps. ס'איז געווען די בוקעלעך. ס'איז געווען די בוקעלעך, יא, מ'פלעגט גיין אין גראסערי אויפ. פיי סאמעך פלעגט מען עס רופן, יא. וועגן דעם, די פיי סאמעך. יא. דעמאלטס. Actual stamps. דעמאלטס. דאס איז געווען. יא אבער. ווייל די FBI האט נישט געוואוסט וואס פיי סאמעך מיינט. אבער, ניין, אבער ס'איז געווען דעמאלטס אזוי ווי, דעם הייסט עס food stamps. ס'איז געבליבן מיט די stamps, יא, מיט די, מיט די, אזוי ווי א coupon. יא יא יא. He's a financial planner, he has discussed stocks options yet? I don't know if he's a financial plan, I'm not exactly sure וואס ער איז. ס'איז געבליבן דא אפילו מ'האט אן דעם קארטל איז געבליבן די נאמען food stamps. יא, און איך געדענק וויאזוי גייסטו קויפן גראסערי אן קיין food stamps? וויאזוי איז, וואס הייסט, ס'איז דא אזא וואס הייסט געלט? פון ווי פארשאפט מען עס? אין וועלכע בוים וואקסט געלט? יא, וואס הייסט מ'קען מיט געלט אויך קויפן אין גראסערי? Whatever. So מ'זעט גראד ווען א מענטש קומט דיר דערציילן אביסל זיינע פראבלעמען וואס ער האט, קענסטו וויסן פון ווי ער קומט. Okay, די גמרא זאגט עס, יא, ווען מ'זעט, בקיצור, מ'הערט קינדער רעדן ווייסט מען אביסל פון די עלטערן. So, ס'איז די זעלבע זאך, א מענטש דארף האט א מורא'דיגע אחריות אז ווען ער איז, ער מאכט חתונה קינדער, און דו realize ט אז דו האסט געמאכט א, האסט געטון wrong זאכן. פארוואס פאנגט זיך עס אן ביי די חתונה מאכן קינדער? דאס איז so confusing. פארוואס פאנגט זיך עס אן מיט די ערשטע טאג וואס ער איז געבוירן? דער רבונו של עולם האט דיך געפירט, פיין, no problem, פיין, אבער דו האסט א אחריות צו געב פאר דיינע קינדער, וועגן דעם זאג איך ברוקלין, I kinda, I kinda feel that way as well, a bit. ס'איז צו גרין, ס'איז צו, but maybe it's ahead of his time. קויף די book פאר דיינע קינדער, פאר דיינע יונגלעך, פאר דיינע בחורים, פאר דיינע מיידלעך. Educate yourself. יא, זיי דארפן נישט נאכגיין אלע דיינע mistakes. Yes. ס'איז גענוג אז דו האסט עס געמאכט, זאלן דיינע קינדער זיך לערנען אויף דיינע mistakes און זיי זאלן עס נישט repeat ן. איז נישט דאס די גאנצע idea? וואס איז די ערשטע step? וואס וואלסטו געזאגט די ערשטע step פאר א אינגערמאן וואס ער זאגט דיר אלעס טאקע? די ערשטע step איז אז ער זאל אויסשרייבן יעדע זאך ווי זיין געלט גייט. דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף טון. שרייב אראפ ווי דיין געלט גייט און וויפיל מאכסטו. און דאס איז די ערשטע step. קודם צו זען וואס, ווען, ווי. ער זאגט אז איך האב נישט די special skills זיך ארויסצולאזן און עפענען א אייגענע ביזנעס, איך בין comfortable מיין בעל הבית געבט מיר טאקע מיין פופצן הונדערט דאלער א וואך but איך קען נישט אזוי לעבן איך ווייס נישט וואס צו טון, וואס איז די ערשטע step פאר אזא אינגערמאן? וואס זאגסטו פאר אזא איינעם? חוץ זאל זיך גיין קויפן די book, וואס זאגסטו אים? די ערשטע step איז awareness, ניין? יא די course איז דאן נאכדעם, once די אינגערמאן האט זיך טאקע ער זען אז די געסט גוטע advice וועט ער מאכן זיכער ער קומט אן צום course. יא די course איז נישט די ערשטע step. אבער פארדעם. יא but די ערשטע זאך איז awareness, ווייסט וואס ס'טוט זיך, און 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 ס'איז funny אז איך גיי עס זאגן, but איך וויל, איך מיין איך וויל דער עולם זאל ארויסנעמען ווי מער value פון די שמועס גיי איך עס זאגן anyway, האב אמונה און בטחון יא, די די פלאץ איך מיין דארף צו זיין איך מיין officially מען ברענגט business ideas, איך ווייס נישט פונקטליך וואסערע מינע מענטשן די אינטערוויוסט אלץ but. אלע מינע, אלע מינע, זינגערס, philanthropist, advisors, שרייבערס. ווען איך וואלט ווען יעצט אראפגעקומען פון די לבנה, איך וואלט געוואר געווארן וואס הייסט א עולם עשיה, וואס הייסט די וועלט, און איך וואלט געזיצן מיט א מענטש און ער דערציילט מיר אביסל פון different cultures פון די וועלט, און איך פארשטיי מען דארף מצליח זיין אין די וועלט כדי צו קענען לעבן נארמאל, און ער וואלט מיר, און ער וואלט מיך געפרעגט, again איך קען נישט קיינעם נישט, ער האט מיר נאר געגעבן א lesson, א lecture, מיר געגעבן א צוויי שעה'דיגע lecture פון אלע מיני religions, אלע מיני cultures, אלע מיני groups פון מענטשן, און ער פרעגט מיך נאכדעם וועלכע group פון מענטשן האלטסטו קענען די מערסטע מצליח זיין? וואלט איך אים גלייך געענטפערט חרדישע אידן. פארוואס? פארוואס? זיי ליגן אין ווייניגער שטותים וואס די וועלט פארקויפט, ווייניגער nonsense, זיי האבן א מורא'דיגע אמונה און בטחון אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט וואס קען זיי געבן אלע הצלחות וואס זיי דארפן, זיי דארפן נישט מורא. און yet we're running into so many issues. ביז יעצט איז ער גערעכט. Like פון צען יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק איז ער גערעכט, but the last twenty years? פון קיינעם, זיי האבן א מורא'דיגע כח, א כח העליון וואס ס'שטייט און באגלייט זיי פאר טריט און שריט, זענען פון ווי וואלט ער דאס געוואוסט? Unstoppable. זיי דארפן. און די אנדערע האבן נישט זייער באשעפער מיט זייער connection? זיין די גרעסטע גבירים אין די וועלט, אזוי וואלט איך אזוי וואלט איך געענטפערט. איי, וועסטו מיך פרעגן, מציאות'דיג זעט מען דאך עס נישט. קען מען אריינגיין, ווי זענען אונז פארפלאנטערט, okay? But נעם אוועק די אלע blockages, נעם אוועק די blockages קענסטו מצליח זיין. נאך מער ווי any אנדערע culture. נאך מער ווי אלע אנדערע, as long as דו קוקסט נישט ארום דיר. האסט אמאל געהערט א אינגערמאן זאגט, זאג מיר, איך פארדין אזויפיל און אזויפיל, compared צו מיינע חברים האלטסטו איך פארדין שיין? ניין, קיינער רעדט נישט אזוי. איך האב עס שוין יא געהערט, מענטשן רעדן יא אזוי, מען רעדט נישט צו דיר פון די subjects. זאג מיר compared, דו טראכסט, איך ווייס נישט אויב דו טראכסט אזוי, איך שטעל מיך פאר אז דו טראכסט, ווען דו קומסט צו דיין זינגען, אזוי ווי, וואס טוען אנדערע זינגערס? לאמיך זען, וויאזוי בין איך compared צו אנדערע זינגערס? טראכסט אמאל פון דעם? יא. Okay, so, די זעלבע זאך איז אנדערע מענטשן, די comparison וואס מען האט איז אנדערע מענטשן, אין זייער line of work. אין זייער line of work, אין זייער line of פרנסה, whatever ס'איז. How else, how else would you, would you know that you're good or not? דו compare סט דיך אייביג צו אנדערע וואס ווי דו. גוטע קינדער? לאמיך זען וואס מיינע חברים'ס קינדער זענען. יא. האסטו, מיין קינד איז די בעסטע קינד פון די כיתה. איי ער נוצט נישט 5% פון זיין capabilities. ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי ווען מ'לויפט אוועק, ווען מ'איז ביי א campfire, און מ'האט עסן און מ'זעט א בער, דארף מען נישט זיין די שנעלסטע. דארף נאר זיין איינס פאר די שנעלסטע. ווייסט מיין איינס פאר די לעצטע. דארף נישט זיין די ערשטע. וואס גייט דיך אן די בעסטע פון די כיתה? די question דארף נישט זיין דאס, די question דארף זיין, compared צו מיך, וואס דער רבונו של עולם האט מיך געגעבן, טו איך די בעסטע אדער נישט? דאס דארף זיין די question. אין אן ideal world. דו פרעגסט וואס די step, די ערשטע step דארף זיין, די ערשטע step דארפסטו פרעגן, איך קען נישט מצליח זיין. דו קענסט טאקע נישט? Obviously האט איינער אפגעמאכט ער גייט דיר געבן פופצן הונדערט דאלער א וואך. So, קענסט נישט מצליח, אפשר איז עס פשוט א צובראכנקייט פון די קינדערישע יארן, אפשר איז דא therapy וואס קען דיר העלפן. אפשר דארפסטו האבן מער אמונה און בטחון, דארפסט וויסן אז דו קענסט יא. But the end of the day, אויב קענסטו עכט נישט, דארפסטו וויסן אז דו דארפסט יעדע penny אוועקלייגן, try צו לעבן אויף די מינימום שבמינימום, און אויב דו קענסט נאכדעם נאך אלס. מען דארף אייביג אוועקלייגן, אפילו ווען דו מאכסט יא געלט. נאך אלס נישט. איז דא א זאך אין די תורה, כי לא יחדל אביון, ס'גייט אייביג זיין עניים, און אפשר איז דיר באשערט חס ושלום צו זיין עניים, but. Mister העכט doesn't speak. ער זאגט ער האט פריער גע save ט די מצב, ער האט פריער גע save ט, ער איז א, דו רעדסט פון אים העכער מיר? איך choose to believe, anybody וואס הערט וואס איך זאג, ווען איך רעד פון די message, anybody וואס הערט די message, איז פון די group פון מענטשן וואס דער אייבערשטער וויל זאלן יא מצליח זיין. איך קען נישט גלייבן אז דער אייבערשטער האט גענומען א אינגערמאן און האט אים געמאכט waste ן אזויפיל צייט צו הערן אויב ס'איז נישט פאר אים, נאר דער אייבערשטער האט געמאכט זאלסט עס הערן, מסתם דארפסטו יא מצליח זיין. Until proven otherwise. ווייסט ווען ס'גייט זיין די proven otherwise? ווען דו עסט עס טון. די לעצטע טאג פון דיין לעבן האסט מיר געוויזן האסט נישט מצליח געווען, ווייס איך אז עס איז נישט באשערט געווען. ביז דעמאלטס דארפסטו טון אלעס אין די וועלט כאילו פאר דיר איז באשערט הצלחה. ס'איז זייער אסאך פון די preconditioning וואס מ'זאגט אונז טאקע, זאגסט אז דו ביסט געהערט אינדערהיים, די אלע comparisons, און אויב אויב איז מען preconditioned אז איך וועל נישט מצליח זיין, איך בין געמאכט צו זיין אן employee פאר יענעם, דאס איז די גרעסטע תפיסה ווי א מענטש קען זיך אריינלייגן. Employee פאר יענעם מיינט נישט אייביג נישט מצליח זיין. מיינט אז מ'מאכט נישט קיין סאך געלט, ביסט ביסט unless דו ביסט פון די exception וואס דו זעסט אז דו קענסט וואקסן אין אזא פלאץ. יא. דאס איז געוויסע ביזנעסער אבער בי ענד עיטש מיין איך קען מען אלץ גיין כסדר העכער און העכער און מ'קען מאכן מער געלט און מער געלט. כ'רעד נישט יעצט פון א פלאץ וואס מ'קען מאכן מער געלט נאך הונדערט דאלער. איך רעד פון עכטע געלט. וואס הייסט עכטע געלט? ווען א מענטש איז ביי די עידזש פון חתונה מאכן קינדער, און כ'רעד היינט, יא, פאר די אידן וואס הערן עס אויס הונדערט יאר ארום זאלן וויסן איך רעד פון טו טאוזנט טווענטי פייוו, יא, מ'קען, א אינגערמאן וואס מאכט חתונה קינדער, אונטער צוויי הונדערט און פופציג טויזנט דאלער א יאר קען מען נישט לעבן. כ'רעד, כ'קען נישט לעבן נארמאל. מ'קען לעבן מצומצם. אבער לעבן נארמאל אן צוויי הונדערט און פופציג טויזנט דאלער א יאר? דו ביסט אין א צמצומ'דיגע פלאץ. ווער מאכט היינט אזויפיל געלט? און צוויי הונדערט און פופציג טויזנט דאלער א יאר קען מען אויך נאר אויב דו ביסט אויסגערעכנט. דו spend סט נישט סתם צו געפעלן פאר יענעם. דו דו זוכסט נישט צו צו spend ן זאכן וואס דו דארפסט אפילו נישט נאר ווייל דער עולם זאגט אז דאס דארף מען יעצט טון. מען קען נישט אנדערש. און וואס זענען די options היינט פאר א אינגערמאן? ס'איז דא אסאך options, Bitcoin איז איינע פון זיי, but איך גיי נישט אין דעם אריינגיין ווייל דו קענסט אזוי סאך מער ווי just Bitcoin. האסט פריער געזאגט א וויכטיגע זאך וואס כ'האב מיך פון דעם ארויסגעלערנט, ווי מער מ'ווייסט אלץ מער ווייסט ווערט מען מער צעמישט ווייל ס'איז דא אזויפיל options וואס מ'קען טון. יא, איך זאג דיר, איך קום אין Evergreen, איך גיי אריין אין Evergreen ווייל איך בין הונגעריג, איך דארף פרישטאג, איך גיי ארויס מיט גארנישט. ס'איז אזויפיל options דא. קום, געב מיך די יאגורט. ס'איז אזוי ווי איך זאג, ווען מ'וואקט אריין אין א gas station, דארף מען מאכן א law אז ס'דארף זיין איין soda מיט איין נאש. So ווען דו זאגסט פאר איינעם אין די קאר, גייסט אריין אין די shop, קויף מיך א soda און א נאש, ווייסט ער exactly פון וואס דו ווילסט. 25 מיני sodas. און פערטיג, לאמיך עסן עפעס פאר פרישטאג, נו. Keep it simple. So וואס זענען טאקע די options? און דאס איז אויך די זאך, איינס פון די זאכן פארוואס מענטשן קענען זיך נישט צוזאמקלויבן וואס מ'האט צו טון איז ווייל ווייל די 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 nature פון די מענטש איז, יעדע מענטש האט א צווייטע nature, so די מענטש וואס וואס האט א געוויסע nature וואס דאס איז זיין unique skill, זיין unique ability, רוב מאל קען ער נישט פארשטיין פארוואס איינער זאל אים באצאלן פאר עס, okay? So כ'וויל געבן א משל, יא, לאמיר רעדן פון זינגען, יא דו ביסט א זינגער. ער איז א, געב וואס ביסטו די א א, נישט א philanthropist, וויאזוי הייסט עס? א ventriloquist? נישט א ventriloquist. Entertainer. זאג אזא זאך וואס איך קען אויך פארשטיין. ני מאכסט די די די. איך טו entertainment, איך מאך shows, hypnosis. Hypnosis. 48 הונדערט dollars a week דארף מען מאכן. טוסט hypnosis, charge געלט פאר עס? אוודאי charge איך געלט. ווי לאנג טוסטו שוין? ביי now טו איך עס צוויי יאר. דו רעדסט פון, איך מיין זיי פון צוויי אנדערע hypnosis רעדן מיר אונז. איך טו shows און איך טו, איך טו נישט אזוי סאך. די וואס דו האסט ליב צו טון. איך טו shows, די מערסטע טו איך shows, יא. ווי לאנג טוסטו עס? צוויי יאר? יא. פארדעם האסטו עס קיינמאל נישט געטון? פארדעם האב איך געטון magic. Okay, און ווי לאנג האסטו געטון magic? Whatever, בקיצור ס'איז די זעלבע משפחה. יא, די זעלבע זאך. יא. כ'ווייס נישט ווי לאנג איז עס יעצט, מסתם פינף זעקס יאר. די bottom line דריי מיט קעפ פון מענטשן. וואו? יא יא, דאס איז, סאו גיי איך טו magic, און magic איז די איינציגסטע profession ווי ס'איז די איינציגסטע honest profession, ווייל יעדער איינער קומט דיר חוש'ן, יא צוויי טויזנט דאלער ארויף אראפ, איך קום דיר זאגן איך בין דא דיך צו זאגן ליגנט, איך בין דא דיך אויסצופאפן. זייער גוט, אבער זאג מיר ווי לאנג טוסטו שוין, האסטו געטון magic? So איך מיין ס'איז זעקס יאר יעצט בערך, פינף צו זעקס יאר. און וואס האסטו געטון professionally? יא. Ventriloquist. עפעס אזוי Sally. Ventriloquist, hypnosis. Same, same difference. און פארדעם האסטו עס קיינמאל נישט געטון? Not really, ניין. Enjoy סט עס? איך enjoy זייער שטארק, יא. און פארוואס האסטו נישט געטון פארדעם? אה, איך האב נישט געוואוסט איך enjoy עס. האסט נישט געוואוסט דו enjoy סט עס. איך וועל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך, ביי רוב מענטשן, למשל איינער וואס טוט אזעלכע זאכן ווי דיר, אז דו טראכסט אריין עס צו קענען טרעפן אלס קינד, אדער אלס בחור, אדער ווען דו האסט נישט געדארפט קיין געלט, אדער אז דו האסט עס געטון דא און דארט, האסט נאר נישט געהאט אפשר די structure, האסט נישט געהאט די מהלך, האסט נישט געהאט די whatever, האסט עס געטון אבער יא. און און און. געטון hypnosis אייביג, יא. אה, האסט געטון hypnosis אייביג. די ערשטע מאל וואס איינער האט דיר געגעבן געלט פאר עס ביסטו געשטאנען אזויווי וואו? איינער צאלט פאר דעם אויך? מ'קען האבן fun און נאך מאכן געלט אויך? שמילי ווילסט נישט רעדן פון זינגען, but כ'מיין ביי די זינגען איז די זעלבע זאך, ניין? די זעלבע זאך ממש יא, איך קען נישט גלייבן אז מענטשן באצאלן מיך פאר דעם. איך זע חזנים, איך זע חזנים וואס זיי זיצן און גארגלען זיך ביים עמוד, און זיי ווערן באליידיגט אויב מ'שיקט זיי נישט צו, און זיי ווילן עס טון פאר free, און זיי charge ן געלט פאר עס. און און און. So איך מיין איך גיי hire ן שמילי און איך גיי אים נישט באצאלן, איך גיי אים זאגן, איך האב געמיינט ביסט shocked ווען איך צאל דיר, so איך וויל נישט זאלסט זיין בשאק. בשאק. און ס'איז ס'האט געדארפט זיין א געוויסע breakthrough אז זיי זאלן אנהייבן charge ן פאר עס. רוב אירע קענען נישט, יא? ס'דא מענטשן וואס זענען בעלי דרשנים, זיי האבן. What's his חשבון אויף twenty five hundred K a year? כ'בין זיכער ער קען עס אראפברעכן. איך בין זיכער, ווייל כ'האב שוין געהערט די number couple of times. ליב צו inspire ן א ציבור. און זיי טוען עס פאר free אסאך מאל, ביז זיי כאפן אז זיי קענען charge ן געלט. So רוב מענטשן וואס זיי האבן א עכטע skill, וואס איז א worthwhile skill, כאפן נישט אז זיי האבן א skill וואס זיי קענען פון דעם מאכן פרנסה, ווייל ביי זיי איז עס אזוי גארנישט. נעם נעם א IT technician, יא? Big deal, וואס האב איך שוין געטון? איך האב געדרוקט מיין mouse דא. Brooklyn hypnosis אדער ventriloquist? נו, עס האט זיך געפיקט די קאמפיוטער. ניין, איינער וועט דיר באצאלן אפאר הונדערט דאלער פאר דעם. ווייל ווייל ביי אים איז עס, wow, די וועלט איז צוזאמגעפאלן, די קאמפיוטער ארבעט נישט, יא? ברענגסט אים value. יא, so so א מענטש דארף פארשטיין, פאנג אן צו זען די skills וואס דו האסט, וואס דו ווילסט טון פאר free, קען זיין דו האסט א clue דארט. כ'וועל זאגן נאך מער, מענטשן, איך האב personally ביי מיך האב איך עס געזען אז מענטשן האבן אנגעהויבן צו enjoy ען די show סאך מער ווען כ'האב אנגעהויבן צו charge ן נארמאל. פארדעם איז געווען אזוי, יא מ'האט געברענגט עפעס א בחור'ל עפעס א ווייס איך מיין מאך עפעס עפעס הער איך ער טוט ער מאכט, once כ'האב אנגעהויבן צו charge ן ווי א מענטש, funny געווען כ'בין ממש געווען א switch פון איין show צום צווייטן. ס'מאכט sense because ווען מ'באצאלט ער request מען מער, דו ווילסט געבן מער, money talks. יא, און ס'איז דא נאך א זאך אויך, ווייל ווי ווען דו פאנגסט אן צו charge ן האסטו אויך א געוויסע responsibility צו deliver ן. Sure. שטעל דיך פאר אז דו האסט ליב צו טון hypnosis, און דו charge סט, און לאמיר זאגן דו גייסט charge ן נאך מער ווי דו charge סט יעצט, גייסטו האבן סאך מער א pressure צו deliver ן, וואס גייט טון די pressure פאר דיר? ס'גייט דיך העלפן אז דו זאלסט קענען טון פון דעם וואס דו האסט ליב נאך בעסער, און נאך מער, that's how you grow, נישט דורך טוישן דיין נאטור. דורך עס enhance ן. דורך זיין aware פון עס. צייט נייע זאכן ווייל איך ווייס איך What's his net worth? I don't know. But איך ווייס אז ער וואוינט אין Israel, if I remember correctly. And I guess he's still making money from the life insurance. דארף איך קום אן צו א פלאץ דארף וויסן וואס איך רעד, מענטשן האבן קשיות. Right, און איך וועל דיר זאגן נאך מער, און by the way דאס איז א חובת הלבבות וואס איך זאג יעצט, איך ברענג א חובת הלבבות דא אין די book, דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן א skill פאר א סיבה, פארוואס ווייסט פארוואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן די skill? ווייל דער אייבערשטער וויל זאלסט האבן פרנסה, און ער וויל דו זאלסט. By the way, דו טראכסט איינער פון דיינע קינדער זענען א pain in the ass, אפשר איז דאס זיין skill. האבן א געשמאקע לעבן. Go outside and be a pain in the ass. ווען דו בשעת דו ברענגסט פרנסה האט ער דיך געגעבן די skill, כדי דו זאלסט פון דעם דיך קענען מפרנס זיין. אבער רוב מענטשן ווען זיי כאפן די skill וואס זיי האבן מאכן זיי אוועק, נע וואס קען איך שוין, קען מיינען יא, און מאכט עס אינגאנצן אוועק, און נאכדעם, נע וואס האב איך, איך האב נישט גארנישט, אוודאי דו דארפסט פארשטיין אז דו האסט יא, דארפסט פשוט זיין א. איך מיין אז ער רעדט ווייל ס'איז אים comfortable, meaning to say ער וואוינט אין Israel, ער האט געמאכט די move, ער האט נישט די די issues like די חסידישע issues, און ער נאך חסידיש, he's making American money while living in Israel, ער איז מסתם מצמצם, זיין savings account איז מסתם פיל, זיין investments זענען פיל, און ער מאכט נאך געלט יעדע חודש פון ארבעטן. So I think he's, ער קומט פון זייער א calm place I would say. ווער פון אונז? מורא'דיג. דו זאגסט awareness איז די ערשטע step א מענטש זאל זיך כאפן. Awareness איז וויסן אז דו האסט עפעס, איז וויסן אז דו האסט עפעס, יעדער האט עפעס. ערגעץ אין די וועלט איז דא איינער וואס דארף. Brooklyn, איך מיין ער קומט אראפ, like I just said, זייער calm, זייער א calm, די געלט איז דא, ער מאכט סאך מער וויפיל ער דארף א חודש, savings איז שוין פיל, די bank account איז אים פיל, ער איז דורכגעגאנגען let's say move ן אויף ארץ ישראל, ס'איז געווען שווערע זאכן, די ווייב דארף נישט אסאך זאכן, so I think he's living very comfortably below his means, און ער לאכט פון יעדעם. You know what I'm דיין saying? skill. אדער איך האב א חבר וואס וואלט געקענט זיין א ריזיגע מעלער, מסתמא פון די גרעסטע מעלערס, פרעגן היינט, יא, ישיבה האב איך עפעס, חדר האב איך דא דארטן געמאלן, איז היינט א מלמד. ווער? וואס גייט די מעשה? ער געהאט א חבר וואס ער קען זיין פון די שענסטע מעלערס, but היינט איז ער א מלמד. דאס איז ווייל מען האט נישט גענומען דעם talent און אים געלאזט בליען. מען האט אוועקגעריסן דעם flower. עס מאלן, א מעלער, אנגעריסן די ביינער, קענסט דאך כעמיש. אזוי איז עס צוגעוואוינט, אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט. קען איינער קען זיין א מלמד אויך, אויב קען ער זיין א מלמד זאל ער זיין א מלמד, ער זאל זיין א גוטע מלמד. ער קען זיין א מלמד, פרנסה ווייס איך שוין ווער קען מאכן דערפון. מלמדים קענען מאכן שיין פרנסה, אויב זיי האבן א skill און זיי בויען אויף די skill, איך קען מלמדים וואס זענען שיינע בעל בתישע אידן. נישט אויב דו זיצט אין די פלאץ ווי דו ביסט אין די חדר און דו מאכסט דיינע wages און דו טוסט נישט גארנישט ווייטער. איינער טוט אויך private tutoring, איינער גייט אויך טון, איינער גייט ברענגען א חידוש אין די וועלט פון חינוך וואס אלע מוסדות התורה גייען קויפן די פראגראם. איך בעט דיך, טו מיר א טובה. ער גייט פארקויפן א course, ס'איז דא מענטשן זענען אין חינוך, if you ready to work on yourself, נישט נאר אויפבויען די קינדער נאר אויפבויען דיך אויך, מיט א responsibility פאר דיין. What's א מאל א מעלער? א ארטיסט? א pencil drawer or whatever. האבן קינדער אויך, קענסטו שיין מצליח זיין. ס'איז דא ווי צו גיין. It's just sad אז איינער וואס האט אזא משוגענע talent לאזט מען עס גיין פליען אין די וואסער. ס'איז funny טאקע אז ווען מ'וויל קוקן אויף א דזשאב וואס ברענגט נישט קיין געלט קען מען זאגן א teacher א מלמד, but דו זאגסט פונקט פארקערט, די חברה דארטן קען מען develop ן. אויב ס'איז דיין skill, און אויב ס'איז נישט דיין skill, יאג אוועק פון דארט ווי שנעלער אפילו whatever, ווייל דו באלאנגסט נישט צו זיין לעבן קינדער. But אויב ס'איז דיין skill, זאלסטו דארט בלייבן, אבער דו זאלסט זען אויפצובויען, דו זאלסט זען צו מאכן. כאילו אלע רעבעס זענען skilled. אסאך געלט, דו ווייסט פארוואס? ווייל אויב דו וועסט מצליח זיין וועסטו קענען זיין א גוטער מלמד פאר יארן לאנג, און אויב נישט, וועסטו פארלירן דיין value, און צו דארפן זיצן אלס א מלמד וואס מאכט נישט קיין פרנסה און נישט האבן גענוג פרנסה פון עס, איז ווערן אויסגעברענט. וואס וואס זענען די basics? וואס וואלסטו געזאגט פאר עלטערן? די עלטערן. דו וואלסט געמיינט אז מען באצאלט top money פאר די קינד פאר די מלמדים וואס teach ן דיינע קינדער פאר די נעקסטע דור, מען געט זיי אויך נישט גארנישט. וואס ווייסן נישט, וואס האבן zero financial background, זיי ווייסן נישט וואס טוט זיך, זיי זענען illiterate ווי דו רופסט עס, וואס זענען די basics וואס זיי זאלן יא מאכן זיכער אז זיי ווייסן און איבערגעבן פאר די קינדער? Number one, אז ווען דו ווייסט נישט עפעס, זאג נישט פאר דיינע קינדער אז דאס וואס דו ווייסט נישט איז די וועג עס צו טון. דאס אז דו ווייסט נישט מאכט דיך נישט ווייניגער חשוב'ע טאטע, ווייניגער חשוב'ע מאמע. ביסט א חשוב'ע איד, ביסט א וואוילע איד, ביסט א געשמאקע איד, דו געסט אסאך value פאר דיינע קינדער. מיין טייער קינד, איך קען דיר אויסלערנען וויאזוי מ'איז א ערליכע איד. Unfortunately, איך קען דיר נישט אויסלערנען די וואס חזל האבן מיר געהייסן אויסלערנען לעולם ילמד אדם את בנו אומנות. מ'האט אים נישט אויסגעלערנט. So זאגסטו אז די עלטערן דארפן אויסלערנען א גוטן א גוטן פאך פאר די קינדער. אזוי זאגן חזל, נישט איך זאג עס. יא. ווייל אויב נישט גייט ער גיין בא'גנב'ענען מענטשן. So זאגסטו פאר דיינע. און די זאך האט מען totally פארפאסט. מ'זעט די ישיבות. זאגסטו פאר דיין פאר דיין קינד, קוק אן, איך האב איך האב גע try ט מיין זייער שטארק, איך האב נישט געהאט די מעגליכקייט אדער איך האב נישט געוואוסט איך האב די מעגליכקייט אדער whatever, איך וואלט זייער זייער געוואלט אז דו האסט יעצט חתונה, דו דארפסט ארויסגיין ברענגען פרנסה אדער whatever די situation איז, איך האלט א פעטער זרח וואלט געווען זייער גוט פאר דיר דיך צו העלפן אין דעם, זעץ זיך אראפ מיט פעטער זרח ער וועט דיך זייער גערן העלפן, און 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 איך וועל רעדן צו אים, איך וועל אים בעטן אז אז דו ביסט א טויגליך אינגערמאן, דו האסט אסאך. א special thanks פאר Brooklyn פארן clarify ען what Sally meant. Qualities אין דיר, ווילסט דיך אויפבויען, קיצור זוך א איש מוצלח, איך וויל פרעגן דעם טאטן עפעס אנדערש, ווען דו ווילסט דיין זון זאל זיין א ערליכע איד וואס טוסטו? זוכסטו אויף א ערליכע איד און מאך זיכער אז ער האט השפעה אויף דיין זון, אויף דיין טאכטער, זעלבע זאך, זעסט א איד וואס איז יא מצליח, זע צו דו קענסט אנהוקן דיין קינד מיט אים. That was funny. That was funny. אנהוקן דיין זון, ווייל דער מצליח מענטש care ט פאר דיין זון. ער busy drive ן א Escalade. געב נאך א ספר תורה. דארפסט נישט דארפסט נישט זאגן פאר דיין קינד copy paste וויאזוי איך בין מוזטו זיין. מיינע גוטע זאכן נעם איבער. מיינע shortcomings, דו מוזט נישט איבערנעמען מיינע shortcomings. יא, איך זייער קען זאגן אז איך ווייס זייער גרינג צו זאגן. נישט, נישט קיין בושה צו זאגן אז איך ווייס נישט. It's okay. Sally, I'm ready. You have his number? Did you talk to him? ווייסט נישט און זיי proud אז דו אז דו פארגינס פאר דיין קינד יא צו וויסן. קוק, פון ווי דען זאל די קינד זיך אויסלערנען אויב נישט פון דיר? דו ביסט דאך זיין טאטע. זייער גוט. איך פריער פריער האב נישט בין איך נישט אנגעקומען. וואס זענען די options וואס א מענטש קען היינט טון? S&P, קויפן גאלד, קויפן real estate, קויפן stocks, equity, איך קען אפילו נישט די נעמען, איך ווייס נישט וואס די זאכן דו רעדסט פון investments, יא? יא, options פאר מענטשן. איך רעד דיך צו שאקלען ווייל דו ווייסט נאר פון Bitcoin, הא? איך ווייס נאר פון Bitcoin, איך בין געקומען צום הכרה אז Bitcoin איז די איינציגסטע עכטע free market. אלע אנדערע זאכן זענען זענען manipulated אויף שרעקליכע פארמען. וועסטו מיר זאגן Bitcoin איז אויך? ס'איז מסתם דא אביסל manipulation, but דאס איז די עכטע. אונז זעמיר נאך געוואר ווערן אז די CIA האט עס געמאכט. די ערשטע אמת'דיגע אין א וועלט פון שקר איז Bitcoin די איינציגסטע אמת'דיגע זאך ווייל דאס איז נישט run ביי human beings, דאס איז run ביי numbers, ביי math, ביי code, און code איז פונעם אייבערשטן אליין, numbers האבן אונז נישט באשאפן, so דאס איז א אמת'דיגע זאך, so איך איך האב ליב Bitcoin, but מענטשן ווילן האבן options, so פארדעם ביסטו דא, וועלכע נאך options, ווי קען איך אפילו אפילו פאר דיר, דו האסט ליב Bitcoins, און דאס אלעס וואס דו האסט יעצט געזאגט קען זיין 100% valid זאכן, אויף א געוויסע goal וואס דו האסט קען דאס match ן מיט דיין goal, אבער נישט יעדער האט דיין גאול, און אפילו דו האסט מסתם אנדערע goals אויך. מיין גאול? קודם אז א מענטש האט יעצט פרנסה בריווח, און ער דארף נישט האבן קיין געלט פאר יעצט, ער גייט עס נישט דארפן פאר א לאנגע צייט, און ער לייגט אריין אין Bitcoin, beautiful, ס'איז זייער א שיינע idea עס צו טון, איך זאל זאגן מ'זאל אלעס אריינלייגן דארט? איך ווייס אז ס'איז דא מענטשן אין אונזערע circles וואס איז דא אזא יחי אדונינו ימח שמו mentality. To be pro? פון אדער איז עס, ס'קען נישט זיין in between, ס'איז דא אדער שווארץ און ווייס. שווארץ און ווייס, און אין finances איז עס אויך דא, יעדער מוז טון דאס, יעדער מוז טון יענץ, אבער ס'איז דא למשל. וויאזוי pronounce ט מען דעם נעם? טאופ-פראופ? Bitcoin איז volatile, at least אין די short term, ביז ס'גייט זיך איינמאל stabilize ן געהעריג גייט אפשר דויערן נאך אביסל, נישט יעדער איז up פאר די volatility, especially אז דו האסט א קינד וואס דו דארפסט חתונה מאכן א יאר ארום, כ'מיין גייסט און דו ווילסט אוועקלייגן Bitcoin, you don't know what Bitcoin is gonna be אין א יאר ארום, אין די long term. יא, פונקט פארקערט, זייער גוט, זייער גוט, Bitcoin קענסט נישט אריינלייגן און האפן נעקסט יאר צו מאכן געלט, ס'נעמט 4 יאר at least אז זאלסט קענען analyze ן וואס דיין געלט האט געמאכט פאר דיר, קענסט נישט אריינלייגן יעצט און נעקסטעס יאר חתונה מאכן, די געלט דארפסטו אריינלייגן לאזן דארט. יא, ס'ווענדט זיך וואס דיין goal איז, אלעס ווענדט זיך וואס דיין goal איז. וואס קענסטו יא אריינלייגן און נעקסטע יאר חתונה מאכן? ס'הייסט קענסט אריינלייגן אין באנק און חתונה מאכן נעקסטעס יאר. וויאזוי? אה. Whatever, איך רעד דיך ס'איז דא צוויי מיני rates, ס'איז דא די rate on your money און ס'איז דא די rate שמילי and his all his friends. of your money. ס'איז דא איינער וואס ער זוכט, איך האב גערעדט אמאל צו א איד, ער זאגט מיך, איך האב אריינגעלייגט געלט, איך האב געמאכט דארטן 80% return. אז ער געהאט די געלט זאגסטו. פרעג איך אים, ס'איז 80% אין איין יאר, וויאזוי האסטו עס געמאכט? זאגט ניין, דו כאפסט נישט, די return אויף די money איז געווען 80%. איך פארשטיי. So, ס'האט צוריק געמאכט 80% וואס איך האב אריינגעלייגט, שוין. So, so ס'איז דא אלע מיני invest, S&P 500, למשל, האסט גע touch ט S&P 500. S&P 500. איך האב נישט ליב S&P, but דיר רעדט, די audience love ט S&P. דער גרויסע, דער גרויסע פארשטייער, הא? 500, יעדער לייגט אהין, יעדער דיט, קיינער, איך האב נאך נישט געטראפן איינער וואס האט געווינען. און אויך האט ער גוט געפרעגט, איך לייג אריין. That's not true, that's not true. איז דער S&P 500 גיי איך נעקסטעס יאר האבן געלט פון דעם? ניין, S&P 500 איז אויך long term. יא, אבער די פראבלעם איז אז דו נעמסט עס personal. לאז עס פאר א subject. ווייל ער האט ליב Bitcoin. וואס מען קען איבערשמועסן. Okay, נו גיי. So S&P 500, יא, מענטשן invest ן דארטן. מענטשן invest ן דארטן, לעצטנס איז דא א גרויסע אויפוואכונג, איך האב אויך אסאך גערעדט פון S&P 500, ווייסט פארוואס? ווען דו רעדסט פון any אנדערע זאך, פילן מענטשן אז ס'איז דא א געוויסע level of sophistication וואס איך האב נישט. געוויסע מענטשן פילן זייער overwhelmed ווען ס'קומט צו financial topics, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, איך טו hypnosis, וואס איז investment, איך האב נישט קיין אהנונג. It's a lot. It's a lot. So זאגט מען פאר די מענטש, נעם S&P 500, די מינימום וואס דו קענסט, 500 גרעסטע. פאנגסט יעצט אן מיט א מיט א account פאר דיין קינד, S&P, לייגסט דארט אריין יעדע וואך געלט, he'll be set for life. די companies פון די פון די פון אמעריקא, what can you go wrong, אזוי זאגט מען, יא, צו ס'איז אמת צו נישט איז א עקסטערע conversation, איבער די לעצטע ווייס איך וויפיל יאר, הונדערט יאר whatever, on average האט עס געברענגט א return, דו ווייסט אז דו האסט דיין געלט. די פראבלעם, לאמיר זאגן כ'מאך, מ'האט געמאכט eight to ten percent א יאר די געלט, די פראבלעם מיט דעם איז, יא, מ'רעדט פון דעם, איך אליין האב געהאט conversations מיט געוויסע so called, כ'ווייס נישט וויאזוי צו אנרופן, צו צו presenters אדער whatever, אידן וואס האבן מעורר געווען אנדערע אוועקצולייגן אויף א גרויסע פארנעם אין S&P 500, און איך האב. אויך קען זיין א reason פארוואס מען זאגט מען זאל לייגן אין די S&P, אז דיין שוואגער'ס cousin וואס גייט invest ן דיין געלט ווייסט נישט וואס צו טון, לייג עס נישט אריין ביי אים. לייג עס אין די S&P, די S&P איז dumb, stupid, לייג עס אבער דארטן. פרעג, פארוואס שטעלסט דיך אפ דא? דו ווייסט אז ס'האט די און די און די problems? האט אים געזאגט, קוק, אויב איך גיי אנהייבן צו רעדן פון די אלע problems גייען מענטשן נישט אוועקלייגן קיין געלט. ס'איז דאן צו overwhelming, מענטשן נישט וויסן וואס איז נישט, so focus ט אויף איין זאך און at least. אזוי ווייס איך, כ'האב געטון וואס מ'קען טון. די פראבלעם איז צוויי זאכן. Number one, אז ווען דו קוקסט אויף די average return פון די S&P 500, קען עס טאקע זיין א שיינע 8 to 10% return, אבער דאס איז נישט די average investor פון די S&P 500. דאס איז די average S&P 500 return, כאילו מען רעדט פון א דומם. מען רעדט נישט פון א דומם, מען רעדט פון א human being וואס האט invested דארט. די human being האט רוב מאל נישט די return וואס די S&P 500 האט. די average statistically איז בערך א 3 פראצענטיגע return. פארוואס? ווייל ער ווערט געדריוון פון emotions. ער לייגט אריין Okay, so, but דו לערנסט דיך אויס אריינצולייגן, פון ווען דיין זון איז 1 טאג אלט, touch דאס נישט, ביז די wrong צייט, און ער נעמט ארויס די wrong צייט. די Usually, S&P ja. 500 טראסקעט. אוי, איך האב מיין גאנצע האב און גוטס ליגט דארט, איך וויל געבן א כאפ ארויס. עס פאנגט אן צוריק ארויפצוגיין, אך, איך בין סתם אזוי נערוועז, ער לייגט עס צוריק. וואס האסטו יעצט געטון? האסט פארקויפט פאר ביליג. געקויפט אונטן און געקויפט אויבן. און געקויפט אויבן. Warren Buffett, יא, ווייסט, Warren Buffett זאגט, the only, the stock market is the only place where people love to buy high and sell low. So, איבעראל, Walmart מאכט א sale, לויפסטו קויפן ביי די sale. דו גייסט עס קויפן הויך, so עס קומט אויס, ווייל דו ווערסט געדריוון פון emotions, so ווען איך רעד יעצט מיט דיר, again, 100 יאר ארום listeners, ס'איז 2025, okay, ס'איז נאך געווען אמאל אזא זאך וואס S&P 500, איך ווייס יעצט לאכט, ס'איז נאר דא Bitcoin, but איך רעד יעצט פון Studies history. האט ער געהערט, נו. אבער ווען איך רעד מיט דיר יעצט, ווייסט, וויפיל מאל איך הער פון מענטשן messages, באקום emails, ווייסט, איך האב געהערט רעדן. That kid who lost 109K lost it on Polymarket? Oh, crazy. The Polymarket is worth billions. The Polymarket is a 22-year-old. וואס owned this? אוועקלייגן S&P 500, איך טוה עס די לעצטע 6 חדשים, איך מיט דיר זאגן, איך האב געמאכט אזוי פיל געלט, האלא, אז דארף זיין א שוטה נישט צו מאכן קיין געלט אין די לעצטע 6 חדשים. אלעס גייט ארויף, די לעצטע יאר, whatever, אלעס גייט ארויף. איך וויל זען, וויאזוי גייסטו אויסזען, ווען ס'איז דא א COVID crash. 70% drop פון די market. ווען מען invest פאר א לאנגע צייט, און מען ווייסט, אז מען נעמט אוועק פון די emotions, קויפט מען, ווען ס'גייט אראפ. 2008, וויאזוי גייסטו דעמאלטס אויסזען? וויאזוי גייסטו אויסזען, אויב ס'גייט דויערן 2 יאר אזא recession? וואס גייסטו דעמאלטס טון? דעמאלטס זאל איך וויסן, צו דיין program האט זיך אויסגעארבעט צו נישט. למפרע, יא. פאר דעם ווייס איך נישט. So, ס'איז דא צוויי problems. איינס איז די investor behind, און נאך א זאך די drawdowns. אז, וואס דארפסטו אלץ דורכגיין? Okay, טראכט אריין, דאס איז די market, דאס גייט ארויף, אראפ, ארויף, אראפ. אויב ס'קען זיין אזוי, און נאכדעם אזוי, און נאכדעם אזוי, ביסטו גרייט פאר דעם? אפשר ביסטו נישט גרייט פאר דעם. So, דו דארפסט זיין aware פון דעם. אויב דו ביסט aware, און דו האסט אייזערנע נערוון, דו ביסט גרייט דורכצוגיין די drawdowns, און דו ווילסט נישט הערן גארנישט out of the box, be my guest, גיי, טו עס און פערטיג. אבער דו ווילסט הערן מער ideas, איז דא נאך ideas וואס דו קענסט טון. סיי דיך צו זיין מער protected, און סיי צו נישט האבן אזעלכע drawdowns, און סיי צו האבן מער rules, און וויסן וויאזוי צו maneuver ן. און איך זאג אייביג, קיינער קערט נישט פאר דיין געלט מער ווי דיר אליין. מאך דיך צו דיין אויגן, דו לייגסט עס אריין, nobody is gonna, whatever, געסט עס פאר איינעם צו manage ן, עפעס א agent, עפעס א financial advisor, whatever. די בעסטע manager פון דיין געלט איז דו אליין, אויב דו לערנסט דיך אויס וואס צו טון. אז דו לערנסט דיך נישט אויס וואס צו טון, דעמאלט שטיי ווייט פון עס. But אויב דו לערנסט דיך אויס וואס צו טון. He's basically saying, Shmili gave him a little pushback on the S&P 500. So he explained that lately there's a big push people to invest in the S&P 500 because of a few reasons. Because that guy says investing is too difficult to explain, and that's like an easy route. And also you're not depending on anybody. But he's personally saying that if you're going to invest in the S&P, you also have to be ready for the emotional. ס'גייט ארויף, ס'גייט אראפ. דו פארלירסט 50% פון דיין געלט. You want to take out the money. You do emotional moves. And if you do emotional moves, you end up losing everything. זאלסטו דאס טון. עס איז איבערגעבן דיין business פאר א צווייטן, ווייל קיינער קערט נישט פאר עס אזוי שטארק ווי דיר. Okay, אבער האב איך אבער נישט, איך האב נישט קיין צייט, איך האב נישט קיין נערוון, איך האב נישט קיין כח, איך ווייס וואס. איך קען Ja, enjoy דיך מיט דיינע נישט נערוון, מיט דיינע נישט כח. איך רעד נישט צו דיר יעצט. פאר agent? Right, קענסט אויך, צו ס'איז ready צו געבן פאר א agent, I don't know. Try. קען דאס יעצט אויסארבעטן, קען זיין נישט. אבער די, you gotta pay a price פאר דיין Neglect. Neglect. Yeah. Ja. זיין comfortable דארף מען ווערן uncomfortable. By the way, האסט קינדער, און דו געבסט איבער פאר די קינדער פאר די מוסדות, ווייל איך האב נישט קיין כח צו מחנך זיין, וועסטו באקומען די זעלבע דאס. דו דארפסט רעדן מיט דעם מלמד, דארפסט רעדן מיט דעם מנהל, דארפסט דיך אננעמען פאר דיין קינד, דארפסט זען צו מ'טוט די ריכטיגע זאך, פארשטיי וואס מ'טוט, אויב מ'האלט אנדערש פון דיר, פארשטיי פארוואס מ'האלט Invest with Viggy. אנדערש פון דיר. קענסט נישט neglect ן. קינדער וואקסן נישט אויף קיין בוים, און א financial הצלחה וואקסט אויך נישט אויף קיין בוים פאר רוב מענטשן. Okay, so, whatever. עס איז טאקע מאכט זיך אפן, אפטן, אז דו טרעפסט אינגעלייט, וואס זיי וועקן זיך אויף צו שפעט, און זיי זענען יעצט דא, און זיי האבן שוין קינדער, זענען 13, 14, 15. ס'איז אפט ערשיינונג. מאכסט מיך א מעשה, איך בין אמאל אריינגעגאנגען אין א store פאר פסח, און איך האב געקויפט עפעס א dry goods store. איך האב געקויפט עפעס פאר מיינע קינדער, פאר מיינע העמעדער. איך דארף קויפן וועש פאר מיינע קינדער פאר פסח. און איך געב אים די credit card. איך דענק נישט פארוואס ס'איז נישט אריבערגעגאנגען, אבער לאמיר רעדן פון שמחות. So, איך זאג אים, יא, I'm sorry, איך האב עפעס א פראבלעם מיט די credit, איך דיר ברענגען א, יא, יא, ס'איז א נארמאלע זאך פאר פסח, האבן אסאך מענטשן די ער זעט דאס דא אסאך יעצט. יא, דו פרעגסט מיך אזא קשיא, I love your תמימות. זאג מיר, דו זעסט אסאך מאל מענטשן, זיי וועקן זיך אויף, און זיי, וואס זאגסט, דו זעסט? איך בין נישט קיין financial advisor. יא, אבער דו בעטסט דאך checks פון מענטשן. די מענטשן וואס געבן מיר די checks האבן אסאך מער checks צו געבן. ס'איז נישט די לעצטע ביסל checks וואס זיי האבן. איך הער. פארשטייסט? אבער מענטשן וועקן זיך אויף צו שפעט, דו זעסט דאס אסאך מאל, און ס'טוט דיר וויי דאס הארץ, וואס קענסטו זיי טון יעצט? פארוואס זאל זיך א מענטש נישט אויפוועקן שפעט? יעדער איינער וואס וועקט זיך אויף, אסאך פאלן אריין אין אויפוועקן שפעט. מ'דארף אנהייבן פאר ס'איז שפעט. דערווייל צו זען, יא. און איך וועק מיך אויך אסאך מאל אויף שפעט מיט זאכן וואס איך וואלט געקענט avoid ן פריער. But ווייסט וואס מ'זאגט אז fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. So, at least try צו נישט מאכן די זעלבע mistakes נאכאמאל. און אז דער אייבערשטער האט דיך געהאלפן אז דו הערסט געוויסע awareness זאכן, נוץ עס. יא, וואס מ'זאגט אז די בעסטע צייט צו איינפלאנצן א בוים איז 70 יאר צוריק. און ווען איז די נעקסטע בעסטע צייט איז היינט. Exactly. Exactly. סתם צוריק צו גיין קוקן און חרטה האבן, דאס איז נישט, דאס איז נישט productive. וואס קען איך טון? וואס קען איך טון יעצט? יא, זיין aware און זיך אנהייבן change ן. רעד צו מיר אביסל וועגן די course. אז איינער וויל, אז איינער. האסט אלעס ארויסגעגעבן דא אויפן פאדקעסט, וואס זאגסטו דארט? ניין, די course איז האט גארנישט צו טון מיט דעם וואס אונז האבן גערעדט דא אויפן פאדקעסט. אונז האבן גערעדט יסודות פאר הצלחה. די course איז איינער וואס וויל גיין א step ווייטער. איינער וואס וויל אביסל מער. איך פיל ווי די, איך ווייס נישט וואו די course איז, so איך גיי פרעגן פארדעם. א course קען זיין, אפילו די information וואס ער האט יעצט געגעבן, somebody holding your hand, someone walking נעמען charge אויף זיין finances, סיי דורכן protect ן זיין portfolio, portfolio מיינט זיינע stocks, זיין financial assets, נכסים, און סיי אויב וויל ער generate ן א income פון עס. אסאך מענטשן קומען צו מיר ווייל זיי ווילן פארשטיין וויאזוי קען איך ארויס drag ן, אזוי ארויסשלעפן פון די financial markets א income. Bitcoin, איך האב ליב Bitcoin, וויאזוי קען איך מאכן אז די ליבשאפט וואס איך האב צו Bitcoin זאל מיר אויך געבן א income? Liquidity. ס'דא, דו ווייסט. ס'דא. מ'קען בארגן against Bitcoin. כ'רעד נישט יעצט פון בארגן against Bitcoin, כ'רעד פון try צו imagine ען א Airbnb. Okay, האסט א property, דו believe סט אז דו האסט די property אין די בעסטע געגנט אין די וועלט און ס'גייט ארויפגיין די ווערד ווי משוגע. לאמיר אנרופן דאס די Bitcoin. So איין זאך וואס איך קען טון איז איך לאז די property דארטן appreciate ן און פערטיג. אויב וויל איך אבער ארויסשלעפן פון דעם א income, פארדינג איך עס יעדע נאכט פאר א צווייטן און ער געבט מיך א income. און האב איך ביידע, האב איך סיי די. די long term זאך אז ס'גייט appreciate ן אין value, און יעצט קען איך באצאלן די mortgage ווייל איינער געבט מיר די געלט און יו נאו. Exactly, so איך believe אז Bitcoin whatever, אדער איך believe S&P 500, אדער איך believe אין Tesla stock, אדער איך believe אין whatever, whatever you want, gold, whatever you want, פיין, האסט invested אין עס, פיין, next, וויאזוי קען איך ארויסשלעפן א income פון דעם? איז דא א זאך וואס הייסט די options market, אין די options market, אויב דו ווייסט נישט וואס דו טוסט דארט, זאלסטו עס נישט touch ן, ווייל ס'איז משוגע risky און דו גייסט פארלייגן guaranteed דיין גאנצע געלט. אבער אויב דו ביסט serious, דו ווילסט יא קענען ארויסנעמען income, און דו ווילסט protect ן דיין portfolio, און דו ווילסט דארטן ארויסשלעפן די מערסטע וואס דו קענסט, קענסטו, אויב דו ווייסט וואס דו טוסט. So דאס איז די course געמאכט, צו העלפן פאר מענטשן צו האבן די ריכטיגע knowledge און די ריכטיגע strategies פאר דעם. אהא, און ווי לאנג נעמט די course? ס'איז א איינמאליגע שיעור? ס'איז אסאך שיעורים? ניין, ס'איז צוטיילט אין אפאר חלקים, ס'איז דא חלק א' און חלק ב'. So חלק א' איז מער ווייניגער די lessons. וואס איז? ס'קען דויערן יעדער איינער לויט וויפיל צייט ער האט אריינצולייגן, but ס'איז בערך 12 שיעורים. ער הערט, ער הערט, עס איז א recording. וואס ער האט pre-recorded lessons, און בשעת ער איז אין די stage קען ער ארויפקומען אויף א Zoom meeting איינמאל א וואך, וואס דארטן איז דא שאלות ותשובות, קען פרעגן אויב עפעס איז נישט קלאר קען ער עס איבערפרעגן. שאלות ותשובות ביי דיר? ביי מיך, יא, איך געב עס, איך געב די lessons יעדע וואך פאר ווער ס'איז. Yeah, there's options. You really, really have to know what you're doing. ער פריער גערעדט פון emotions, די S&P doesn't come close. די course. און די options market, וויאזוי דארטן זיך אן עצה צו געבן. יא. Okay. און וויאזוי צו קענען אנקומען דיינע goals דורך די options market. נאכדעם איינמאל דו graduate סט חלק א' גייסטו צו חלק ב'. חלק ב' איז א דריי חדשים'דיגע פראגראם וואס דארטן געב איך איינמאל א וואך אויכעט א Zoom lecture וואס איך מאך trades צוזאמען מיטן עולם. די עולם קען טון צוזאמען מיט מיר די זאכן וואס איך טו. קענען נעמען נאר די information און טון שפעטער אליין. מען קען פרעגן questions. So די goal איז אז ווען מען ענדיגט חלק ב' you should be able to be on your own. זאלסטו קענען גיין אליין און. וויסן וויפיל פון דיינע נכסים אריינצושטעלן און ווען עס ארויסצונעמען. און וויאזוי צו maneuver ן דארט, וויאזוי צו זיין protected. וויאזוי זאלסטו זיין protected all the time נישט צו פארלירן קיין געלט, און אויב יא פארלירן זאל זיין ווייניג געלט, און דאס דארף זיין די ערשטע goal. Warren Buffett, יא, אונז האבן פריער גערעדט פון אים, לאמיר רעדן פון אים נאכאמאל, rule number one אין די financial markets, don't lose money. Rule number two, don't forget rule number one. אזוי זאגט ער? אזוי זאגט Warren Buffett, און דאס איז זייער א וויכטיגע זאך ווייל. Is this financial advice? He's not giving any financial advice. ער איז א salesman פאר זיין, פאר זיין, he found most probably a way how to trade options and he is, he broke it down in Yiddish and he's selling it. איבערהויפט אנשים מוצלחים, מוצלח'דיגע מענטשן זענען צוגעוואוינט על פי רוב אז דו דארפסט אייביג זיין פאזיטיוו, דארפסט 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 זיין אפטימיסטיש, ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין גוט, אויב דו נעמסט די mindset אריין אין די financial markets, וועט מען דיך איבערטרעטן דארט, רחמנא ליצלן. So דו דארפסט וויסן, anything that could happen. אזוי ווי איך זאג אינדערפרי, די market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט, נישט קיין חילוק וויאזוי דו הייסט. Will happen one day. דו ווייסט נישט ווען, דו ווייסט נישט וויאזוי, דו ווייסט נישט וועלכע magnitude, און דו ווייסט נישט ווי דו גייסט דעמאלטס שטיין. So דו דארפסט דאס, די ערשטע זאך ווען דו טוסט any זאך אין די financial markets, אין די case וואס איך זאג יעצט רעדט מען פון די options market, דארפסטו וויסן, דארפסטו וויסן אז דו קענסט, אויב דו ווייסט נישט וואס דו טוסט, any זאך וואס ס'קען געשען דארט גייט איין טאג געשען, און דו דארפסט וויסן די ערשטע זאך פאר דו מאכסט איין move, בין איך protected פאר יענע זאך אדער נישט. און אז דו קענסט דאס care נעמען. איז מיטן אייבערשטנ'ס הילף. מאכן געלט איז גרינג. ס'איז אזוי ווי צוויי מענטשן קענען זיך אויסלערנען poker. איינער וואס לייגט לייגט אריין 20 30 טויזנט דאלער אין poker, אדער קען ער ליינען די book. Either or. ס'איז זייער גרינג צו מאכן געלט. All you need to do 2025, click ן מיט א mouse. דאס איז וואס איז די challenge? די challenge איז וויאזוי נישט צו פארלירן. Emotions. Hang on to the money. וויאזוי קענסטו watch ן נישט צו פארלירן? באטראכט אריין, אויב דו האסט דא, דאס גייט אויף ארויף. וואס ווייזטו מיר דא? די ביזנעס? וואס גייט אויף ארויף? די chart. די chart גייט ארויף. ס'איז א financial chart, יא. דיין חלום איז דאס איז Bitcoin, יא. So. איך ווייס נאר נישט אסאך מאל ווען מען מאכט אזוי, איך גיי פון די לינקע זייט צו די רעכטע זייט ווייל אזוי קוקט אויס א chart, און דאס איז מיין לינקע הענט, but ס'איז דא געוויסע cameras, איך ווייס נישט די cameras וואס דו האסט דא. מ'רעדט פון די נארמאלע chart וואס גייט אזוי. יא, so אויב דו זעסט עס פון לינקס צו רעכטס קוק יעצט, און אויב זעסטו יעצט קוק יעצט. אבער basically פון לינקס צו רעכטס, okay, זייער שיין, ס'גייט ארויף, יא? די פראבלעם איז אז ווען ס'גייט אזוי, ווען ס'גייט אראפ, וויפיל דארף יעצט ארויפגיין כדי נאר אפצומאכן די אלע וואס האט קודם פארלוירן? דארף עס זייער אסאך ארויפגיין. so שטעל דיך פאר איינער וואס גייט נישט אזוי, ער גייט נאר אזוי, אבער ער האט נישט די דאס, דארף ער נישט אזוי סאך אפמאכן נאכדעם. שלאפט רואיגער ביינאכט, ס'קאסט אים נישט קיין Tylenol, ס'קאסט אים נישט קיין Motrin, און ער בלייבט אין די game. Usually אזעלכע זאכן ברענגט ער נישט קיין גרויסע פראצענטן, ס'וואקסט אזוי. But ס'איז אויכעט א זאך וואס דו דארפסט really you gotta think if it's for you, ס'איז נישט פאר יעדעם, I'm just saying. ווי ס'איז bonds, צו invest ן אין bonds איז זייער רואיג און ס'געט דיר איינס צוויי פראצענט און ס'איז נישט קיין גרויסע. Which books do you read for poker? ס'דא אסאך books וואס מ'ליינט. Dips און קיין גרויסע highs. יא, דאס איז ווען דו מאכסט זיך צו די אויגן. ווען דו לייגסט אריין געלט How to play poker for dummies. זיך צו די אויגן. אויב איינער זאגט דיך, לייג אריין געלט דא און מאך דיך צו די אויגן, קוק עס נישט אן, דו גייסט מאכן 100% א יאר, לויף אוועק פון דארט. אבער אויב איינער לערנט דיך אויס א סיסטעם, וואס דו, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט מאך צו די אויגן, ס'איז זיי involved, פארשטיי וואס ס'טוט זיך. מענטשן, זיי. דארפסט אבער אויך זען צו ס'איז פאר דיר, ס'איז נישט פאר יעדעם. Involved מיינט נישט זיץ דארטן 5 שעה א טאג. מאך עס אויף איינמאל א טאג, צוויי מאל א טאג. ווייסט וואס דו דארפסט טון אויב דאס און דאס און דאס געשען. פיל עס, פיל עס. לעב עס, יא, פארשטיי עס, נעם charge פון עס. מיין experience איז אפילו מענטשן וואס זיי זענען נישט געווען די גרעסטע experts, און זיי זיי האבן אפילו נישט געהאט די גרעסטע דיסציפלין פון אוועקלייגן געלט, איינמאל זיי נעמען charge, איינמאל זיי פאנגען עס אן, ווילן זיי אוועקלייגן מער געלט, ס'פאנגט אן צו ווערן א חלק פון זיי, ס'פאנגט אן צו זיין א, wow, I like it, I love it, יא. איינער וואס איז hate numbers, וואס קוקט אן financial, טוט מיר א טובה לאז מיך אפ, איך בין א מחנך, איך בין א hypnosis specialist, איך בין א זינגער, אפשר פאר אים איז עס נישט געמאכט, אבער איך רעד יעצט פאר מענטשן וואס זיי האבן יא א connection צו numbers אדער צו זען success, אזעלכע מענטשן קענען הנאה האבן. עס מאכט פאר די course רעדסטו? יא. ער רעדט אין general, ער רעדט אין general, so דו זאגסט אז איין זאך ברענגט דאס צווייטע, דו לייגסט אוועק די ערשטע 10,000 דאלער ביסטו שוין incentivized לאמיך מאכן 12,000, לאמיך אוועק לייגן 15,000, מען לעבט מיט דעם, מען פילט עס און מען זעט. ס'נישט דא קיין גרעסערע סגולה פאר הצלחה פאר א מענטש ווי צו זען הצלחה. אז דו זעסט הצלחה, by the way איך זאג אייביג רוחניות גשמיות איז די זעלבע זאך, ס'נישט דא קיין בעסערע וועג צו באקומען פון דיין קינד וואס דו ווילסט באקומען פון אים ער זאל שטייגן ווייטער, ווי אים צו ווייזן ער איז שוין אנגעקומען עפעס. קוק, קוק וויפיל דו ביסט שוין אנגעקומען, קענסט אנקומען נאך מער. ער באקומט א. יש לו אמונה רוצה מסיים איז א גוטע זאך. Exactly, יא. מ'זאגט עס אייביג אז א negative וועג כאילו דער גביר יש לו אמונה רוצה מסיים. 100%, 100%. קיינמאל נישט happy. 100%. נעם דער אמונה. גיי זאג פאר א מענטש וואסערע loser ער איז, וועט ער ווערן א גרעסערע loser. זאג אים וואסערע winner ער איז, ער וויל זיין וועלן זיין א גרעסערע winner. ווערן א winner, okay. און by the way, זאג פאר מענטשן, אז דו האסט קיינער נישט זאגט עס נישט פאר דיר, זאג עס דיר פאר דיר אליין. נישט קיין ברירה. שרייב א book און רעד צו דיך. יא, שרייב. Oh, I don't have, I don't have any recommendations, Wolvi. I'm just saying the idea. Book און רעד צו דיר. Pardon me, איך בין נאכנישט אינגאנצן באהאווענט. ס'איז דא חלק א' און חלק ב'. So אז איך וויל, איך טרעף מיך, איך וויל האבן א פלאץ ווי איך וויל invest ן מיין געלט און איך וויל גיין מיט דיין course. וואס איז, באקום איך א link אויף א אימעיל און איך click אויף דעם link? וויאזוי טרעף איך די 12 שיעורים האסטו געזאגט? ניין, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי דו קענסט, אבער by the way, מיין אפיס האט created א special link פאר דיין פאדקעסט. כ'האב געהאט געזאגט פאר זיי אז איך גיי קומען אויף דיין פאדקעסט און מסתם וועסטו מיך פרעגן וועגן די course אויך, האב איך זיי געזאגט אז זיי זאלן מיך מאכן א create ן א special link. פאר די שמולי-קעסט audience וואס זיי ווילן אהין גיין? יא. Okay, דאס יעצט וועלן מיר זען וויפיל חברה גייען click ן אויפן link. ס'דא א רשימה. איך האב א רשימה, איך expect 9311. Well, איך האב מיך אויסגעלערנט נישט צו expect ן גארנישט, איך טו די בעסטע וואס איך קען און ס'קומט שוין. So פון ווי פון ווי באקום איך די link? So קודם זענען מיר געווארן מחותנים, ווייל די link איז אזוי, חייםעקשטיין dot com forward slash pod. איך וועל לייגן די link אין די, דו האסט מיר געשיקט די link, איך וועל עס לייגן אין די comment section below אז די מענטשן. אויב דו לייגסט עס אויף איין זייט און ס'ארבעט נישט די slash, לייג עס אויף די אנדערע זייט. דעמאלטס וועט עס יא ארבעטן. יא, POD. Am I gonna have real money פאר קוויטלעך? קודם דארף מען האבן די מענטשן וואס ווילן שפילן, און second of all, נישט א fan פון דער game. POD איז pod, יא, אזוי ווי פאדקעסט. So חייםעקשטיין dot com forward slash pod, און דעמאלטס קענסטו, יא, און נאך א זאך, וואס דאס וועט זיין א שווערע surprise, אז די ערשטע וואך נאכדעם וואס די פאדקעסט גייט live, גייט זיין א 10% discount, אויב דו לייגסט אריין א coupon code pod. Okay, דארפסט עס אריינשרייבן, מענטשן זאלן נישט וויסן דאס. און די צווייטע וואך גייט זיין א 5% discount. Very nice, איך האב ליב דאס, איך האב עס ליב. האב עס ליב, okay, so. איין מינוט, נאכנישט פערטיג. און אויב איינער הערט אויס דאס און ער האט נישט קיין access צו די קאמפיוטער יענע מינוט און ער וויל whatever קען ער שיקן א text message צו 845 572 1212. נאכאמאל, 845. אה, 1212 איז די הצלה number. 721212 מיט דיין נאמען און email address און מ'וועט דיך שיקן די link. Okay, so איך בין שוין דארט און איך דרוק דעם link. עפענט זיך אויף פאר מיר 12 שיעורים? ניין, 12 recordings? דארט קענסטו זיך subscribe ן צו די course. אה, so דארט איז subscribe, איך לייג אריין די information, און מ'האט אלעס אריינגעלייגט, און ס'איז וואס. דארט לייגט מען אריין די credit card number. געשעט נאכדעם? יא, נאכדעם באקומסטו די lessons. אויף אימעיל גייט מען? נישט אויף אימעיל, באקומסטו א member login. אה, ווערסט א member אין די. Brooklyn, איך מיין אז ס'איז pod, ס'איז slash pod. אין חייםעקשטיין dot com איז דא א פלאץ אויבן אויף די רעכטע זייט login, member login. So דארט לייגסטו דיין information און דארט האסטו access צו די 12 שיעורים. דארט האסטו access צו די שיעורים און דו האסט אויך access צו די links צו די Q and A, Zoom calls. איינמאל א וואך, אבער די 12 שיעורים איז on my time, אז איך האב יעצט נאר 15 מינוט, דרוק איך און איך הער אויס די ערשטע 15 מינוט און איך stop, איך קום צוריק מארגן צו דעם. ס'איז נישט קיין live זאך, ס'איז א pre-recorded. די שיעורים איז pre-recorded, יא. ווי לאנג איז א שיעור? So איך try עס צו צוברעכן אין בערך נישט מער פון 15 מינוטיגע sections, אבער ס'איז 12 modules, נישט 12 מאל 15 מינוט, ס'איז 12 modules, יעדע module קען זיין 45 מינוט to an hour. איך הער. נאכאמאל, נאכאמאל? וואס מיינט דאס? ס'איז דא The 1212 gang, huh? 12 חלקים אין עס. לאמיר זאגן יעדע חלק צווישן 45 מינוט צו א שעה. און דארטן try איך עס צו צוברעכן אביסל. פשוט ווייל איך האב נאר געהאט אפאר מינוט יעצט, אבער איך קען, ווייסטו דאס. ער האט basically גענומען די idea פון trade ן options און האט עס אראפגעבראכן מסתם אויף אידיש. און ער געט דיר עס, און נאכדעם ביסטו אונטער אים. Nice. געענדיגט די subject, פיין, דו קענסט גיין צו די נעקסטע נאכדעם. און אז מען האט קשיא שרייבט מען זיך עס אראפ. דאס איז אין general, ס'איז דא לענגער אויך, אבער איך רעד יעצט ווען איך קען צוברעך איך עס. און וועגן די Q and A, so מענטשן גייען האבן קשיות ווייל נישט אלעס פארשטייט מען, למשל module, מענטשן גייען פרעגן וואס איז דאס module? נישט איך, די audience. איז so פארצייכנט מען זיך די קשיות וואס מען האט, און אין דעם אין דעם אין דעם website שרייבסטו next Q and A coming up in two days. ס'איז די זעלבע, ס'איז גייט זיין גע scheduled יעדע וואך די זעלבע צייט. יעדע מאנטאג, יעדע דאנערשטאג. יא, און ס'איז אויך recorded אויב איינער קען נישט מיטהאלטן live, קען ער שפעטער הערן. אה, אויב איינער וויל פרעגן קשיות דארף ער דארטן זיין. איך וועל זאגן וואס איך האב געטון, איך קען נישט קיין promise פאר קיינעם, אויב עס גייט זיין 9300 ווייס איך נישט, איך קען עס נישט, אבער איך try זייער שטארק, א איד שיקט מיך א אימעיל אז איך האב די און די שאלה, אפשר קענסטו עס address ן ביי די Q and A, איך קען נישט זיין live, okay? Try איך עס צו. און בכלל, סתם צו זיצן סתם און הערן קשיות פון מענטשן אפילו אויב דו טראכסט נישט אליינס פון די קשיות, valuable information. דאס איז נאך די בעסטע, מענטשן הערן פון אנדערע. יא, פאר מיך אויך, איך קען זאגן מתלמידי יותר מכולם, איך האב מיך אסאך געלערנט פון די students, איך האב מיך אין איינער, זיי שארפן מיך אויס, מער און מער. יא, יא, יא. אזוי גייט עס. אויב האסטו די ענטפערס געב. כ'בין זיכער אז מענטשן האבן שוין געפרעגט קשיות וואס עס האט נישט געוואוסט די תירוץ און it became smarter. די ענטפערס און אויב נישט געבט ער עס וואס צו טראכטן דו ברענגסט אים די ענטפער יא, יא, איך האב אסאך מאל געהאט, איך האב געזאגט קוק אן דאס איז א שאלה וואס איך דארף מאכן research, איך וועל נעקסטע וואך צוריק קומען מיט א ענטפער. מען דארף רופן באב פראקטער. באב פראקטער קען מען שוין נישט רופן, דער איז שוין אויפן עולם האמת. אה, ער לעבט שוין נישט, איך הער, איך הער. So באב פראקטער זאגסטו פון אים האסטו נעמסט אסאך פון זיינע פון זיינע הדרכה. נישט אויף די financial markets, ער האט מיך אויסגעלערנט סתם אין ביזנעס אסאך. Very well said חיים, איך האב מיך אסאך ארויסגענומען פון דעם episode, דו האסט דיך עפעס. What's a Q and A? That's exactly a Q and A. ארויסגענומען פון דא? Alright, איז די end פון דעם. כ'האב עס שטארק enjoyed. It wasn't, it wasn't a pain. It was good. It was good. Basically וואס מ'קען ארויסנעמען איז לייג אוועק דיין געלט, spend נישט דיין געלט, די עקסטערע געלט וואס דו לייגסט, לייג אוועק אין די market, set אויף דיינע קינדער, און live below your means. That's basically, live below your means, take care of your kids. פשוט'ע זאכן. פשוט'ע stuff. פשוט'ע פשוט'ע stuff. Kind of annoying שמועס. אה, yeah, but what are you gonna do? It's amazing, all of the financials. It is interesting, it is interesting. But מען דארף עס האבן. און איך ווייס נישט פארוואס מען טוט עס דער לעצטע מינוט. Why are they doing it last minute? פארוואס קען מען עס נישט אנהייבן טון אין חדר? דא די Obichobi. דא די Obichobi one. ווי, ווי לאנג איז עס? It's 8:46. לאמיר זען. ריבי-דיבי-דיבי-דים, וואס איז געשען? No. Eli Weinstein, nope. Our sponsor. Alright. לאמיר עס געבן א watch. לאמיר זען, ווי לאנג מען קען דא אנגיין. דאס איז פון Eli Weber. Positivity Podcast. 4 days ago, 10.000 views. 10.000 views. It's always funny. It's always funny. Obichobi reality check, pools, growth, and real life. And then we'll get back. Let's get into it. איינע פון די אינטערעסאנטסטע זאכן, וואס איך האב באמערקט אין מיין business. Or the Steak Podcast with Chef Mechi. What is that? Tzvi. Hello and welcome. He used to be so annoying. Is as I tried growing it and scaling it, און צו אנהייבן מאכן באמת די גרויסע געלטער. Ooh, אנגעהויבן מאכן גרויסע געלטער. ער האט אנגעהויבן מאכן גרויסע געלטער. אין מיין business איז as I tried growing it and scaling Okay. איז עס א דאס איז א ad. deserve הצלחה. I'm very excited to sit with you today. Shalom aleichem, I'm And- excited as well. Thank you. We know each other for a You while. tricked me in. א ביסל. I didn't, I didn't think I tricked איך you. האב געמיינט, דו קומסט מיך רעדן וועגן איך מיין, I'm ready to do it as in זיצן מאכן א איך האב podcast. געמיינט, אז מ'גייט רעדן, but doesn't matter, I'm here ready. That's funny. Sometimes it happens ווען דו רעדסט צו איינעם, including myself, און דו ווילסט just רעדן, צי ס'גייט געשען א podcast, און ביידע ווערן אריינגעפושט. Here, האסט געברענגט די כלים. Thank you. I appreciate it. Yeah, it's I'm very interesting that excited. I just randomly decided to tell you Mazel Tov. Yeah. And we got into a and conversation. איך האב דיך אנגעהויבן צו watch ן א status, איז די כח א status. And and then you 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 said you have an idea, you want to talk about Okeechobee. Right. איך האב געזאגט מיין idea, האסט געפרעגט צו איך וויל קומען, און איך האב געזאגט, nah, not really, whatever. און וואס האט ער מיט Okeechobee? And that's Yeah. how. But איך בין דא, דו ביסט דא actually, and Right. go ahead. So, Ask away. Yeah, introduce דיך צו די עולם. What do you do? What are you involved with? For people to hear. So, ס'איז זייער controversial, איך מיין, but in short, I'll tell you why, ווייל, ווייל, ווייל this is א שטיקל יסוד in the way that I think. Okay. Hold on a second. וואלווי, וואס האסטו מיר געזאגט דא? וואלווי געזאגט האט וועגן דער steak guy, איך וויל נאר זען, Toast. Toast. צום עס באקומען פון, what's his face? Nah, Volvi. I would love to. Not now. Experience only made me better. So these that's not some זאכן, דיינע experiences. I was married several times, put it that way. Okay. Failed many times, business and ברוך To be honest, Brooklyn, I would have bailed. I would have bailed פון זען גלייך the ad, the beginning. But again, he's making lots and lots of money, he says, but he needs an ad to make the money. You know what I'm saying? השם, איך שטיי דא. I was also close to 600 pounds. I was probably די גרעסטע אידישע מענטש אין דער וועלט. געווען. I didn't know that's even possible. Yeah, Wow. it is possible. And Okay. איך האלט מיך שוין אזוי פאר 22 יאר, so Wow. I think that ער איז געווען 600 pounds, bro. 600 pounds. that experience האט מיך געברענגט א סאך experience in life, and I chose to live by my experiences. By the way, so 1.5, the speed limit. The speed And limit. וואס מיין experience האט געברענגט, למשל, in the marriage part, is there's no right and wrong. And there's also no two ways to think about it. למשל, איך האב לעצטנס געהערט אויף א podcast, איך מיין נישט קיינעם, like, קיינעם אוועקצומאכן, but דער ערשטע גייט נישט אריין אין crypto, crypto, crypto. It's very one-sided because איך פארשטיי, איך האב קיינמאל נישט געליינט וועגן crypto. איך האב צופיל א ביסל, but איך I never did my research about it, you know. He most probably did, whoever the guy is, yeah. However, נאך גרעסערע This מענטשן האבן is געטון, us. and there's pros and cons. There's always people that think like this, think like this. And therefore, there's always two sides. I understand enough. אז ס'דא צוויי זייטן צו די picture, like ס'דא צוויי וועגן, וויאזוי מ'קוקט אויף עס. איינער קוקט אויף עס, like איך מיין, אז מ'דארף נעמען די title און בכלל נישט קוקן אויף די title. It doesn't seem like a title that is true here. It was David. So you can't be like, ווער ס'וואוט נישט פאר Trump איז, איך פארשטיי, דו ביסט זייער passionate וועגן עפעס, but ס'איז אויך דא מענטשן passionate אין די אנדערע זייט. Exactly. In marriage, I found out that there's no right and wrong. ס'איז יעדער האט זיין story. איך love, אלע ווייסט וואס איך גיי מאכן? איך האב נישט דא צוויי מענטשן, but איך וויל דיך עפעס ווייזן. What is this? A flag, American flag? Okay, American flag, beautiful. What is this? American flag? Okay, beautiful. If I ask anybody, yeah, a lot of Yeah. people tell me American flag, and probably 50% of people tell me a stamp. Yeah. Is it a stamp? Oh, yeah. It's a stamp. It's forever stamp, correct? Yes, yeah. Yeah, דו האסט עס, forever stamp. Okay. So people can look at the same thing, and you would see an American flag, And they will see a stamp. and I would see, אבער דו דעם שולע, and you see one point of empty paper, and then they would see one black dot. And ביידע האבן געזען א American flag, but איינער האט געזען, ווי די American flag איז off. They would ask you, you see the black dot, but I see full of white. Right. Okay, blah, blah, blah. ס'איז א שיינע משל, איך מיין. But people can look at the same thing, and they would see American flag, and people would see a stamp. Right. And it's very simple. א מאן און ווייב קענען קוקן אויף די זעלבע זאך, Right. and they have two different views of it. Right. צוויי אנדערע זאכן, צוויי אנדערע וועגן, צוויי אנדערע. So, אין יעדע story האב איך געמערקט אין life, אויך נאך אינטערעסאנטע זאכן געזען פון מיין experience. People used to tell me, Dudi, you love to argue. דו ביסט טענה'ט זיך א גאנצן טאג טענה'ט. And I tried to figure out myself, וואס איז עס אזוי? But I saw that I get my knowledge, איך האב נישט קיין נערוון א סאך צו ליינען, and a lot of my knowledge I get, ווען איך פרעג יענעם אפ, און יענער זאגט מיך, ביי די נעקסטע מאל טענה איך מיט א צווייטן, בין איך אויף די אנדערע זייט. Like I would tell them why I'm pro-Trump, I would tell them why I'm against. Correct. Just to get whatever national איז אין תורה אויך. דער איינער וואלט געזאגט, הלכה זאגט, אז מ'טאר נישט אזוי מאכן. Yeah. And then I would get So, איך זע א סאך, אלזא דו, איך האב מיך עכט אויסגעלערנט in life, there's always two sides. Wow. So, איך האב עס געזען אין חז"ל אויך ביי די גמרא, there's always מ'האט געטענה'ט די, די, וואס פסוק, they were trying to, מ'האט אויפצוווייזן פארוואס, מער מיט, למשל חז"ל זאגן אלעמאל, פוק חזי מאי דבר, גיי קוק וואס רוב מענטשן טוען. Yeah. וואס הייסט וואס רוב מענטשן טוען? Because ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קוקט אויף א זאך. But אויב דו ווילסט וויסן וואס דו זאלסט טון, you have to understand what most people say about it. So this is וואס איך האב עכט ארויסגענומען פון אלע מיינע experiences in life, is basically to look at a thing and know that there's two sides, there's no right and wrong. איך קען דיר געבן א משל, א זייער controversial זאך. די למשל דו די Flatbush Girl מיין איך הייסט זי, Yeah. יא? איך בין א משוגענער חסיד. פארוואס בין איך א משוגענער חסיד איז because she's addressing an issue וואס כלל ישראל גייט זיך מוטשען פאר דורי דורות. It is Right. a crazy, crazy issue. וואס איז די However- issue? וואס איז די issue? זי טוט עס אפשר אין א wrong way, but זי איז זייער passionate, קיינער אנדערש טוט עס נישט, ס'איז נישטא קיינער וואס קומט זיך נאך, ס'גייט זיין א צייט וואס מיידלעך גייען מורא האבן חתונה צו האבן if there is no way out, איך וויל נישט אריינגיין אין די, איך בין נישט קיין, איך בין נישט דער תורה, איך בין נישט א רב, איך קום פון א רבישע family but איך בין נישט דער, איך בין נישט דא געקומען, but זי האט, מ'קען נישט זאגן א משוגענע א משוגענע, זי address ט זייער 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 א ריכטיגע concern, צו זי טוט עס די right way? It's probably not, yes, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם because ס'איז נישט מיין פלאץ צו address ן, איך וויל נישט רעדן וועגן איר, אבער זאג דיר נאר, איך כאפ אן, איז צוריק alienate ן parents פון children אן issue? Yes it is, דארף מען עס אויך address ן, but איין wrong מאכט נישט די אנדערע right. I believe for instance א גרויסע issue פון די רעבעס היינט למשל YY Jacobson וואס איז מיין רבי איך וואלט אים גערופן מורי ורבי ווייל איך האב אסאך יונק געווען פון אים מאניס פרידמאן but I can see ער דארף stop ן זאגן yes. קיין route אז טאטעס זענען עבדים צו זייערע קינדער פאר טויזענטער יארן I think it's wrong why ווייל טאטעס האבן אפשר נישט גוט מחנך געווען די קינדער נאך די war ס'איז טאקע you know post war was very very hard און מ'טרייט צו מאכן אזוי ווי למשל מ'האט גענומען די blacks און they were enslaved correct? יעדער איינער מוז מודה זיין אז זיי זענען געווען enslaved פאר יארן לאנג however nowadays they want to do the opposite זיי ווילן מאכן אזוי ווי די whites were slaves און דעם זאגט די רמב"ם אז מ'דארף גיין א middle path you always have to go in the middle so דו קענסט נישט געבן א דריי אויס די זייגער און זאגן okay איך גיי all the way back, you're never gonna finish. So ער קען געבן, מאניס פרידמאן האט לעצטנס געזאגט, אדער אדער ניין שש טאוו, רבי שש טאוו אויך מיין רבי, איך ליין אים אלעמאל. Like, by the way איך וויל דיר עפעס זאגן וועגן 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 צייטונג ווייל איינער האט אמאל געפרעגט אויף א podcast like וועלכע צייטונג ווילסטו advertise ן ווילסטו ליינען וועלכע איז it's it's also not the right question to ask but האט ר' שש טאוו געגעבן א זאג your kids are not your נחת machines. Again, I know what you're trying to bring out, אז נישט דאס איז געווען די תכלית הבורא, אפשר די אלע זאכן, אבער נישט דאס דארף זי, but פארוואס זאלן א מענטש האבן קינדער אויב ער קען נישט ארויסנעמען פון דעם? ער וועט ענדערש גיין צו dogs which is much nicer און ער דארף גארנישט טון נאכדעם. So אונז create מען א וועלט ווי אונז דארף מען זיי דינען פאר טויזנט יאר, איך רעד נישט וועגן אידישקייט, but נאך די חתונה טאר מען נישט פרעגן גארנישט, נישט זאגן גארנישט, וואס איז מיט מיין privacy? איך בין שוין פופציג יאר אלט, איך חתונה מאכן מיינע קינדער, איך וויל אויך האבן איך וויל אויך מיט מאמי יעצט וואוינען א לעבן, די קינדער גייען אמאל זיין אלט. So we're creating a world to go away of the wrongs that we did without balancing it. מען רעדט א גאנצן טאג פון די ענין פון פארקערט, we have to play in a balance, and that is my life, איך קום אריין, so כ'וואלט זאגן וועגן צייטונגען, ס'איז אויך like וועלכע וואלסטו געליינט? ס'איז אביסל שווער צו הערן די גאנצע יעדע מינוט right yes okay. מענטשן, וועסט איינעם פרעגן וועלכע איז די בעסטע צייטונג? די עמי! וואס די עמי? האסט אמאל דורכגעליינט די גאנצע עמי? ניין, וועלכע article ליינסטו? איך ליין שש טאוו. כאפסט? אבער דו האסט ליב די עמי ווייל דו ליינסט די איין זאך. ווער קען זאגן אז ער איז דער ליינער וואס ער ליינט די בינה cover to cover? There most probably are, but fifty percent of those don't read the whole thing, but they're attached to that one thing, they would buy it, they would buy for that one. Sadly, not only in Monsey do they have a chocolate store, they have a mortgage. Oh, I didn't read the whole message, but the joke goes אז די mortgage broker האט געעפנט right next to the chocolate guy. Alright, we're gonna skip this, because ס'איז מיר אביסל שווער צו אויסהערן. און פון דעם. Hold on, אונז גיימער גיין צו, אונז גיימער, we're gonna finish with this one. דאס איז פון שביתה, בעל שם טוב, פון וואלף בער. Let's get into it. לאמיך האבן א גוטן טאג, א מוצלח'דיגע טאג, א blessed טאג, טאג מיט נשיאות חן, טאג מיט הצלחה. אה, hold on, hold on. ס'איז, מוז מאכן regular speed. Sorry, יענץ איז געווען אביסל שווער אויסצוהערן. No more הערשי. No torture. פאר מיר יעצט דא צו Hot Bagels אין לעיקוואוד איינקויפן א פיינע פרישע sourdough באכע ביי מיין חבר שיע'ס געשעפט. ס'איז אינו דומה, ס'איז אינו דומה אז מען עסט דעם שביתה salad מיט א גוטן chip, מיט א גוטן sourdough חלה, ווי סתם אזוי מיט any random זאך. That was long Biggie. I was trying, I was trying, I was really really trying. What could I do? און איך בין actually א fan פון נאך מענטשן מאכן content, so איך בין נישט against דעם, it's just פאר מיר איז עס אביסל שווער. לאמיר דיר אנטון א מייקעלע just in case, ווייסט ווען זאל דיר אויך האבן. פארוואס? ס'איז א נייע mic, איך דארף אוואדע, משה איז professional, ער שפילט נישט קיין games. Corduroy cap, ווי א מענטש, ווי א boss. ווינטערדיגע colors, short sleeves, בעל הבקוט. Short sleeves ביסט א חסידישע איד, א חסידישע איד איז א ווארעמע איד. מיין טאטע, איך בין אויפגעוואקסן, נישט חילוק zero degrees אינדרויסן, גראבע הויט. So, איך האב היינט א גרויסארטיגע meeting אין שביתה HQ, ווי די head פון sales. שביתה HQ. פון מעסטערקאו גייט קומען טועם זיין די spread מיט די salad. נאך הייס? Wow! גוט געזאגט! גוט געזאגט! מ'דארף אפילו נישט קיין מעסער פאר דעם, ס'איז אזוי crispy crunchy אז ס'ברעכט זיך. נישט קיין regular sourdough, ס'איז א hot bagel sourdough. דא האסטו. ווילסט א flavored one אויכעט? געב מיר א plain, געב מיר א plain, א plain. כ'וועל דיר געבן אויך א sesame, א plain? א plain? לאמיר נעמען א plain. דא האסטו. Okay, יעצט דעם ניגון, הער די ניגון. נעם איינס פון דעם. מיינסט אין דעם? שיע איז א געבער, ער איז א פארגינער, ער געבט. איינע פון די reasons פארוואס ער קאסט 200,000 דאלער א יאר איז וועגן קוק אן די stores. בשפע און בריווח. וואו, וואס מ'רייכט די נייע chips? Wow! כ'וועל געבן אפאר פון יעדע, ס'איז דריי flavors. פיינע פיינע hot bagels, New York style bagel chips, original. שיע, איך ווייס וואס מיר געוואלט געבן פאר שחרית. נו, וואס? שביעית איז אזוי ווי אפיקומן, מען דארף זיין הונגעריג פארדעם, און מען טאר נישט גארנישט עסן נאכדעם, ס'דארף בלייבן די טעם אינעם מויל. פיין פיין פיין, ס'איז א rain check, יא? יא יא יא. זיי געבענטשט. Hey, buenos días, buenos días. צוריק נאך פון די ישיבה יארן, פון די ישיבה יארן. כ'האב דא מיין פרישע טלית קטן, מיט מיין ווייסע וואלף בער שאל. Any זאך קומט ארויף, any מסיבה וואס איך דארף זיין אביסל מער מכובד'יג, טו איך מיך אן די ארבעטס קליידער, די טלית. דארף just אים זאגן אז זיי זאלן מאכן lower די music next time. קטן מיט די זאך, איז ready to go. פאר אריין אין Siegel Square, Lakewood South, Gourmet Glatt פון Lakewood South, מיר גיימער גיין צו אסי'ס זיך איינהאנדלען א פיינעם פרישן Scottish salmon, פרעה האט ער נישט ווייל ער האט דאך נישט פרעה, but גיימער דא נעמען א פריש שטיקל salmon, מען גייט מאכן פון דעם א שביתה spread. אוי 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 ער האט אזא Fluffy, וואס טוט זיך? ער האט אזא certain רואיגקייט צו זיך, אזא certain calmness. מוישי! It's never an accident when you meet Fluffy at Gourmet Glatt. Fluffy! מען רופט אים Fluffy, איך רוף אים מוישי. איז א staple דא, ער איז די manager, די general manager, ער נעמט care פון אלעם. יא יא יא. אבער וואס גייט דא פאר? וואס איז נייעס אין דעם געשעפט? וואס קען א מענטש זיך אויפפיקן פאר Thanksgiving און פאר חנוכה? First of all you walk into Gourmet Glatt right away when you see over here customer service you see Fluffy it's all about sweetness right? It's all about sweetness it's all about באטאמקייט. We added a whole new sweetness section right over there. Wow wow. שיין, ווער מאכט די זאכן? Why Fluffy? Not a hundred percent sure. I think he, I mean I know, he used to be huge and he lost all the weight. So. בעגלייט די היימישע זאך. So I think they called him Fluffy. און ס'איז הויכע quality, מ'זעט אויף די junk food. He really changed his life, like he really, you know, worked on himself. ס'איז נישט קיין junk. נו. שלום עליכם. אוי, jalapenos קען אויך אפשר אריינקומען, but כ'יאג מיך מיט שיינע בלעטער. איין באנדעלע. דא האט עטס אסי'ס fish market, ס'איז א local fish market דא אין Lakewood South. הערליכע הערליכע פראדוקטן. נישט דער, דער פון אונטן, פון אונטן, פון אונטן. יא, this one is exactly the one that I'm looking for. קוקטס עס אויף ווי שיין. שיין פריש. Yeah. I think it's his name, yeah. I mean, I'm saying that's how people call him. Wow, חברה. He's also very, Fluffy is also like a positive, you know? פיינע פרישע סחורה. ס'ווארט מיר אויף א גוטן, א גוטן smoked שביתה. He's always happy, always with a smile. spread פאר דעם לעזער זיס יאנט. יא. Wow, קוקטס אן, שיין איינגעפאקט, שיינעם טעצל. מיר גיימיר מאכן א פיינע. לאמיר גיין, לאמיר גיין. Double pop. האנדלט שביתה איז מען זויבער, clean און sanitized. דאס זאל שמעקן אין גוסטע. במידת רחמים. That's his own song. מיר אריינגיין דא אין די פדיון און צום די אייוועלע. אריינגיין אין די פדיון. דעם אייוועלע. פדיון. You can see already he has so much experience. וויאזוי מען הייבט עס ס'איז אויף. מער צוגעקריספט ווי איך האב געוואלט. ווייל איך מאך פון דעם די שביתה spread. מאכט מען דא די מענטעלע. מען גייט איינוויקלען דעם שביתה. יעצט גייען מיר ארויפלייגן דעם קארטל של דבש. קארטל של דבש. ס'וועט זיך שיין צושמירן, וועט אליינס אראפפאלן. You get more excited from a salmon than a שפייעכץ ווייל ס'גייט רינען. זיין שפייעכץ גייט רינען דא. זעמער ready to go. שיין איינגעפאקט. זאל איך דיר זאגן מהדרין, פאר אפאר דאלער taste דאס אסאך אסאך בעסער. שוין לאמיר גיין. לאמיר גיין לעיזער. מאך פאר דיר א פרישע הייסע ווארעמע שביתה. קוק אן ווי די קארטל של דבש רינט פון אלע זייטן. Wow. דאס איז די שביתה. לעיזער used to also be gigantico. Quarters, שביתה HQ, וואס זאגסטו? דארף ארויפלייגן א ריזיגע sign. ס'דא. AI האט שוין ארויפגעלייגט. אה, nice. חברה קוקטס אן, אזוי דרייט מען עס, מ'האלט אים א האלבע אינטש העכער דעם טיש, און מ'געט אים אזא דריי. די שביתה דריי. דאס הייסט mic drop איז דא אזאך ווי שביתה drop? דאס איז א שביתה drop. Decided אז אויב גייט מען טועם זיין די שביתה spread, זאלסטו טועם זיין פון Brooklyn, thank you so much. וואס די שביתה איז געמאכט. Thank you. וואו וואו. שלום עליכם משה. שלום וואס טוט זיך? דאס איז מיין חבר לעזער. לעזער לעזער. א גוט יאר א גוט יאר. איך בין אזוי proud אז דו גייסט distribute ן דעם שביתה. By the way ער קען גוט שפילן baseball, he is a great baseball player. Spread מיט דעם שביתה salad. Thank you Brooklyn. אמת'דיג, ס'קען נישט האבן קיין בעסערע sales rep anywhere but מיין חבר לעזער זיסיא. Thank you thank you. ס'מאכט מיך פילן מ. גיי געבן טועם צו זיין פאר לעזער זיסיא, די מאמע פון די שביתה spread. מ'נעמט דעם זעכערן שיבער און מ'רייסט אים אויף אזוי. בייגט אים אויף און מ'רייסט אויף די מענטעלע. דאס איז די מענטעלע. קוק דאס אן, געב א קוק. דאס איז איך גיי דיר געבן די surprise steak פונעם שביתה, וואס דאס איז די lower part, די belly part, און די ערשטע slice. אויף מיין טישטוך. זייער זייער שיין, ס'האט די signature. אוודאי, די חותם. חותם. שביתה headquarters, שביתה פיש מיט די שביתה חותם. יא. מיט שביתה אליין. יא. יא, מיט די co-founder. נעם אביסל פון די חיים. אוה. Vicky, you played with him. I mean, yeah, back in the day. געווענליך, ס'איז פיינע I mean, not that much, but. Spread, מאך איך עס, ס'זאל נישט זיין אזוי crispy. But it used to be big as a house. ווייל ס'איז נישט אזוי באטאנט צו האבן שווארצע crisps. אין א אין א אין א spread. פאר די פיש אליין, it adds a lot. הייסט מיר פרעגן משה שוין עפעס געגעסן היינט? ניין. שביתה עסט מען right away ווען דו ווילסט אנפאנגען דעם טאג א healthy protein. ווארפט אריין די איז protein. שביתה. איך גיי דיר מאכן די שביתה salad. דאס וואס גייט קומען אין די jars און ס'קומט ארויס אין צוויי וואכן ארום און ס'גייט זיין אין די געשעפטן, קומט פון א מאמע שביתה. פארוואס רוף איך עס א מאמע שביתה? ווייל דאס איז ווי ס'הייבט זיך אלעס אן. דאס איז די מאמע שביתה. So וואס איך גיי טון איז, איך גיי נעמען א חלק וואס איז נישט אזוי פארברענט, און פון דעם וועל איך מאכן די spread. קוק עס אן ווי ס'שפריצט פעטנס, האסט געזען? און איך וועל דיר ווייזן פון וואס שביתה spread איז געמאכט. קודם לייג איך אריין אביסל זאלץ. די פיש itself איז נישט געזאלצן? יא, די פיש itself איז יא געזאלצן, but ווייל ס'איז smoked און ס'איז נישט marinated, איז עס נאר אין די top, נישט אין די גאנצע. איז עס נאר אין די top און נישט די גאנצע. So כ'לייג אריין אביסל זאלץ, לייג אריין אביסל black pepper, אריין אביסל garlic powder, און כ'לייג אריין אביסל mayo. זעסט ווי שיין pink ס'איז? יא. ס'איז natural. ער דארף אויך מאכן איינס וואס האט די שווארצע flakes. I'm just saying. קיין שום preservatives, קיין שום חזיריי. גארנישט. די פיש, גוטע פיש. My computer keyboard is not top level פיש. It's not waterproof. Good one Brooklyn. פיש וואס איז קיינמאל נישט געווארן געפרוירן. I'm salivating. Just delicious פרישע פיש פון די מאמע שביתה. מוז איך גיין געבן א וואש, יא? ווען מען בויט עס אין Okeechobee וואלט געווען די bedroom, איך מיין די sink אינדרויסן פון די toilet. יעצט עסט ער עס for real חברה, יעצט עסט ער עס for real. קוקטס עס אן, קוקטס עס אן. ער ליידיגט מיר אויס די טעלער. ס'איז freaking delicious. מען קלאפט צאם דעם שביתה spread, היימיש, רבותי דאס איז א היימיש, זייער נאס, זייער גוט. creamy, שטיקלדיג. There's nothing you can get close to this. עס דארף מען, עס דארף מען איינס ערלעדיגן. טראסק עס אריין. מיר קומען ארויס מיט צוויי פראדוקטן, איינס א שביתה spread, און איינס א שביתה salad. עס קוקט אויס דאס האט די שביתה spread logo, און די distributor פון דעם גייט זיין מיין חבר לעזער זיסיע פון Masterco, ער גייט עס ארומלייגן אין די געשעפטן אז ס'זאל זיין מן הבא בידו. לעזער, וויאזוי reach ט מען אייך? So מיין number איז א WhatsApp פאר א store keeper וואס וויל עס ארייננעמען, מיין WhatsApp איז eight four five four nine four four three zero six. לאז מיך וויסן און איך וועל מאכן זיכער אז ביז 24 שעה וועט דאס אם ירצה השם ווערן delivered. מכובד'דיגע מקום, טייערע ברידער, store keeper, store owners, רבי אליעזר גייט קומען מיט די פראדוקט פון דעם הויכן קוואליטעט שביתה spread מיט שביתה salad צו דיין געשעפט. נאכנישט געענדיגט דעם דעם ווידיאו, מענטשן רופן אים שוין אריין, קוקטס עס אן. די עולם לאקערט נאך שביתה, ס'האט צעדרייט. גוט. Okay. Not bad. געבן א like. Okay, גוט. ס'קומט ארויף די... א גרויסע חלק. איין רגע, go back. What are you doing? קוק אן די like button איז א איז א גאפל מיט א מעסער, וואס ער ווייסט אז ער פון עסן. You know? We wish him a bunch הצלחה. Yes, hopefully. Hopefully האט ער פארקויפן, ס'העט זיך אויטין, ס'העט זיין. א מחיה. I think it's $14. $14.99, $13.99. It's on the it's on the expensive side. How long does it stay fresh? Most probably not for long, it's a fish. So I'm saying like 2 days. I would say 2, 3 days. ס'איז א זאך וואס מען קויפט און מען עסט גלייך. It's not something you put away for 2 weeks. You get what I'm saying? עס איז נישט עפעס דו קויפסט פאר א לענגליכע צייט. I remember him from the Positive Podcast. Yeah, דארט געווען. Finally a vlog. Sally! Came in from Vicky's channel. Ah, thank you so much. Nice. Thank you. It's for Shabbos. Yes, it's a special. It's a special. It's a specialty thing. It's not just. Uh All right, that was nice. That was nice. לאמיר זען, וואס אלעס גייט. It's confusing. Vicky tried to open. No, no. Living L'chaim. Every Jewish mom does this. Nah, עס גייט נישט אן פאר שעה און א האלב. All right. חברה, דארף גיין שלאפן. ס'געקומען די צייט, מען דארף זיך געזעגענען. מען דארף זאגן goodbye. ס'איז קיינמאל נישט easy. No matter how many times I try, but I gotta do it. מיר געבן א שכוח פאר יעדן וואס איז דא געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט. אפילו דאס האבן מיר געזען אויף אן אנדערע tab. אפילו דאס האט געמאכט מיט mute יענע tab, אבער איך מיין דיר. Thank you. מיר געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, and especially members. This is what keeps the channel going. And a special thanks, a very special thanks, פאר Brooklyn, פאר SW 10952, פארן געבן א gift memberships, פארן sponsor'ן פינף gift memberships, which we appreciate very much. Thank you so much, Brooklyn. This is how, you know, this is how the, ch the channel keeps going. This is the fuel to the car. Fuel to the rocket engines. You know what I'm saying? So, I appreciate that. Housekeeping. מארגן איז דאנערשטאג, so מארגן איז אן 8.45 אין די פרי live. There won't be a live there won't be a live at night, but ס'איז אן אין די פרי, so we'll see you all tomorrow morning. אויב ענק ווילן שיקן עפעס פאר די unboxing, איך האב געpinט די address אין די comment. 76 Brookside Avenue, Suite 143, Chester, New York. איך האב ארויסגענומען נאכאמאל, אלעס גוט. איך האב ארויסגענומען נאכאמאל די די איך האב ארויסגענומען נאכאמאל די נו די mailbox. דו האסט געזאגט איך זאל עס ארויסנעמען, איך האב עס ארויסגענומען פאר נאך זעקס חדשים. Really do a So ענק ווילן עפעס שיקן, און אויב עפעס קומט אן, I will open it up Monday around 10 o'clock in the morning. אויב ס'קומט עפעס אן. Alrighty, חברה. It has been a pleasure. Thank you all for being here. Thank you for giving me the opportunity. And we'll see you all in the next one. And until next time, stay kind to one another. Peace.